ngaih zaw lai-in, Shalom, a ngaih mahmah in, Shalom, na kiangahte kiangah Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta in na kici vo. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Sia Thomas te innkuan zong loltakin ah Sanuai pek panin ah mate, hei in ah, PJ pek panin tung phei in ah, nakpi tak lungdam, hehpih tak in den ciang i tun kim ciang zongin ah, kimeisat kik ni in ah, hehpih tak hong dinsak uh hen la, khutbetna tawh muak ziazia dih ni ei guai. Halleluiah, sianu zong ding hen uh. Naute zong, nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. USA lam, gam thumna lam hong lensan dekdek ta ding uh hi in ah, tuni hun hong piak manin nakpi tak angtang hi hang. In ah, tuni Bible study ding bang ei ta guai? Efesa bangzahna ei ta? Efesa a lian 6 a neu 1 panin ah 9na ciang. I theih mahmah maw taw. Hi in ah, a thupi mahmah hi mawk ei. Lai Siangtho pua teng in ah na Lai Siangtho na lem ziazia dih vo. Lai Siangtho pua lo zenzen i om leh i phone sung pan en ngiat ni maw, i phone pan zong ki-en thei hi. I vekpi in ah a kituak takin simkhawm ding hang a, tua khit tak ciangin ah tuni Pate Ni tawh kizui in ah hih Lai Siangtho tang a teel i hi a, thupi mahmah ahih manin ah, Pasian kammal tungtawnin ah i sin ding om le maw, sinkhawm ding hi hang. I vekpi in ah Efesa lian 6 a neu 1 panin ah 9na, ngaihtakin ah simkhawm ziazia ni, khat, nih, thum. Nu le pa le tate thu. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in, cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin, zahtak lecin nang adingin thu hong hoih in, leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin tai-in hilhin panta un. Tote le silate thu. Silate aw, launa le linna tawh na leitung tote uh thu mang unla, Khrist na lungsim takpi tawh na na sepsak un. A hong pahtak ding uh deihna tawh amaute muh sung bekin tua ci gamtat kei unla, Khrist sila na hihna hangun Pasian hong deih bangin lungsim takpi tawh na sem un. Mihingte na a sem bang lelin kingaihsun loin, Topa na a sem bangin kingaihsun unla, thanopna tawh sem un. Salte ahi a, sal ahi lote ahi zongin, na hoih a sem mi khempeuh Topa in thaman a piak ding lamtak na thei un. Tote aw, silate in note hong bawl mah bangin, note in zong amaute limbawl unla, tawn gawpgawpnate zang nawn kei un. Note le na silate uh vantung panin to khat khut nuai-ah a om na hihna uh leh, tua Topa in kuamah maitang zahtak tuam nei loin, a kibangin mi khempeuh thu a khen ahihna thu na phawk ta un. Amen. I simkhiat hih Efesa lian 6 a neu 1na panin ah 9na sung, nu le pa le tate thu ci-in ah, tote le silate thu ci-in, Pasian mite, Pasian tate i suah theih nadingin ah, Jesu Khazih i hong sepsak singlamteh tungah a sisan hong buakkhiat pen kicing in ah, a dang tawh kisawh thei lo, kihel thei lo in ah, i upna tawh Topa in a ta dingin hong bawl in ah, a innkuanpih dingin hong sang in, tua bangah a um mite, Pasian ta suak khinte a dingin ah i Lai Siangtho pen yes le no, ahih kei leh sep ding le sep loh ding, sep ding le sep loh ding bekbek tawh na dim in ah, na makhan a i phawk dingin ah, Pasian innkuan sung mi, Pasian innkuan sung danin i nuntak i gamtat theih nadingin, i Innkuan sung mi suah nadingin ah i sepna kihel lo in ah, i hanciamna kihel lo in ah, i upna tawh Topa a ta dingin hong sang hi. Halleluiah. Kilawm lopi, dik lopi, mi vom hi ta leh, mi kang hi ta lehang, innkuan sung mi dingin hong sang in ah, tua innkuan sungah i lut khit tak ciang, Malaysia gam i tun tak ciang Malaysia te i constitution i zuih a kul mah bangin, Pasian innkuan sung mi, Pasian ta i suah khit tak ciangin ah, Khristian innkuan sungah i nuntak zia ding, i gamtat zia ding, tate vaipuak, pate vaipuak, nute vaipuak, nasepna munah boss te, tun tak ciang bel sila le to in kikhen nawn kei in ah, ahi zongin ah boss te vaipuak, nasemte vaipuak cih bangin ah i Lai Siangtho sungah na om dimdiam in ah, tuni pate ni tawh kiton in ah a diakdiak in ah, na makhatna tu zingsangin tate in ah i sin ding. Halleluiah. Tuni a kipan ta vive hi kha ding hi hang. I Lai Siangtho sung i lut man en pak lehang, bang hangin ah tun pa tampi tak om, pa teng khulam sin ding nei tuni, kua teng om sin a? Pa khempeuh khulam zizia, khulam zizia. Kisuanna nei lo in lam zizia. Halleluiah. Pa khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah, pa hoih i kisak hun zong om ding, hoih lo i kisak hun zong om ding. Bang hangah pa hoih lo om ahi tam? Bang pan kipan hi ding i om a? Ta hoih hi lo hi kha ding ahi ve. Ahi na leh, pa hoih pen pa suah khit tak ciang sin tawm ding hi lo a, ta hoih na suak masa lehang pa hoih a na kisuak ding hi ziau hi. Topa'n tuni in a thakin hopih kim ciat ta hen. Jesu in ah zan in ah thungente lakah khat na gen ning in ah, Jesu in ah makai tentan pia ngei khol lo in ah, leadership tentan nei khol lo in ah, ahi hang nungzui tabeih dawt 12 telin leitung buppi tua 12te tungtawn khel ngah mahmah ahih manin nungzuite hoihtak tentan na pia hi. Bang hiam cih leh nungzui hoih a suah nak leh makai hoih sin kul loin suak ding ci a man mu hi. Halleluiah. I Topa zia pen hi hi. A diakin ah Kawlgam bangah leadership, leadership ci-in ah makai nakpi takah sin hang a, ahi zongin ah i lap loh khat om in ah, makai i suah ma-in ah nungzui hoih na suak lehang makai pen a lulu a kitung ding hi. Halleluiah. Tua mah bangin i Topa Jesu in ah makai sinsak tawh hong pan lo in ah a nungzuite kum 3 le a lang sung ama nungzuisakin cina damsakna, mittawte a vaksakna, cimawh meigong tak a daipamte, gilkial dangtak 4000 a vakna, 5000 a vaknate ah a sep bangbang a nungzuite ensakin musakin. Halleluiah. Khat veivei nungzuite zong um lo thei in ah sang zo loin, i nungzuipa pen numei hoih lote khawng tawh hun tampipi la mawk ve aw, koici dan a le. Mawhneite inn sung khawng lutpihpih ve aw. Siadongte inn sung khawng lutpih ve aw. Farisaite khawng an neng sam le pai khuankhuan ve aw, ci-in ah. Ahi hang Jesu in ama i action, ama i hihna ngiat tawh a nungzuite pen nungzui hoih a suah nadingin a sinsak hi. Tuni-in ah Khristian i suah khit tak ciangin ah i gumpa bek hi loin kua hi lai ta guai? I Topa ding hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang i Topa hong cih bangbang, pai o a cih leh pai ding hang a, tu o hong cih leh tu ding hang a, ding o cih leh a ding dingte hi a, dawn o hong cih leh dawn ding, dawn kei o cih leh dawn lo ding. Halleluiah. Tua hi tak ciang a hih tuni a tate a ding hi a thupiakna, i Lai Siangtho pen thukhun lui om in thukhun thak om hi. Jesu mahmah in zong Isaiah Lai Siangtho sung khawng na sim kik zel in ah, tua khit tak ciang thukham a masa Mosi thukhamte sung khawng pan na la sukin, na nu na pa zahtakin, mi na guksak ken cihte na thei hiam, na phawk hiam ci-in ah Lai Siangtho mah thuhilhna na zang hi. Halleluiah. Tuni-in eite thuhilh nadingin hih sangin ah a cing zaw om lo hi. I Topa Jesu mahmah in thu a hilh ding ciangin ah Pasian kammal mah in ci hi. Satan nangawn a do ding tak ciangin Pasian kammal in ci hi. Halleluiah. Pakhai, Pakhai na khut lam sin. Peter pa om hia? Topa'n thupha hong pia na Pakhai. Ina, Pasian kammal in ci hi. Halleluiah. Pakhai zong khat veivei kha nin khawng in ah, a i Malaysia lawmte i ken tuamtuam mate hong buaisak thei zel hi. Jesu nangawn in ah Satan a nial nadingin ah ama power mawk zat ziau lo in ah Pasian kammal na zang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gualzawh nading pen Pasian kammal hi a. In, Pakhai, i nungah, nung in ah Peter nun phone set vat tak ciang i hum sel zan mate. Patang hi phei in ah. Topan ni thum ni zan in ah huih lak khaninte tua gualzawhna hong pia hi. Halleluiah. Khatvei khut bengin ah tua Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Pasian tate i khit tak ciangin ah Jesu Khazih pen gumpa bek hi lo in ah i to dingin nei ta ahih manin khaninte tawh i kituah ding le zong, leitung zetna sinnate tawh i kituah ding le zong, ei kia bek hi nawn lo in ah i Topa makaihna tungtawn a paite hi hang. Halleluiah. Tua tak ciangah i zawhlah ding le i lelh ding zetna sinnate a kipan a diakdiakin tua khanin mate, cycle ka hawl kawm in ah ka cimul hong tho ziahziah hi ve. Tutunga pen kei zong lamdang sa maw. Pa Khai pen a buaisak khat om zel hi ci-in ah home cell man ciang phone kiset tak ciangin ah cycle man in ah ka tai phei leh Pandan India highway tungah thu ngen phei, cycle lukhu ken a dawkte lei in ah khuhsuk ziau in ah pau leng pen loudspeaker pau tawh kibang, i kiangah ten za thei lo. A ei a dingah thalak nading hoih peuhmah. Cycle nei pawl in ka lukhu dan na lei le sin uh. Cycle tung pen nuam mahmah maw, kha galdona hong suak ding hi. Halleluiah. Khuh kei leng mah i pau khong min za ding a cia in ah khuhsuk in ah tuak i ta cia pau leng pen ngaih mahmah, a ngaih mahmah kiza e, ei aw pen nuam lua. Halleluiah. Topa tun pai kuan pai ding pai o, pai o, pai o. A hum sam pan man ding, hong kuan ding pai hi ngei ka ci ding, ka cimul tho ziahziah. A lamdangpi khat hi ei maw. Ina, Peter nun ka tun tak cianga tuang pai ding pen paisak ken ci kei cia ve Pa Khai in. Hong paisak lo ci kei mawk ina. Lut phei. Hong en ka cih leh hong en nuam lo Pa Khai in. Hong en o. Jesu min tawh thu hong piang hong en. Hong en, na mit tawh hong sal. Hong pai ta ngei ka cih leh hong et sawm napi na. Taka mai lei laka phumcip kei cianga Jesu min tawh hong en in ka ci ve, hong en manlang tak cih leh hong en ina. Tua tak ciangin ah, na min bang hiam ka cih leh, na min bang hiam gen sin ka cih leh, Pa Khai zong om ahih teh amah zong om ahih man a gen ngam hiang maw. A Bawi ci mawk hi. Pa Khai a thei dai diam thei lo maw. A Bawi manlang tak pusuak khia o. Pasian ta tapa nang tawh kisai lo. Manlang tak ta khia ci-in ah. Tua khit tak ciangin ah Pa Khai pen a tawh taltal mate amah pen a tut tak cianga a thei a mu ngei ten thei dih ve maw. U Singte na om in ah, tua khit tak ciang a ni teuh na om in mate Pa Khai naunu zong na om in ah. Hong mitsi in ah tua khit tak ciangin ah hong khang lo in ah. Na min bang a Pa Khai cih leh, Pa Khai ahi ve. Den a Bawi na ci ve leh ka cih leh, ka theih lohpi, nang bang hih na hia ka cih, a vak hi veng aw ci-in ah mate. Hi in ah. Ute naute, tuni in ah Pasian kammal pen thupi tak a i san ding tuni in ah a thakin khat vei gen nuam hi. Halleluiah. Pate khempeuh Topan innkuan sunga dingin ah kha gal a do thei ding thupha hong pia ta hen. Pa Khai zanin kikhawm lawh tak cianga na gen kai ve maw. Papite bang hang a no nungtolh kik zel. Pasian phat dingah kithawi lampai tawh kibang napi in tolh kik zel. Paisuak nawtsuak ci-in ah zani kei. Ya, nupi teng lakah na hang kei kai ve. Pate khempeuh Topan tuni in kim zaw deuh hi ding mah thupha hong pia ta hen. Topa min phat ding Timote Lai Siangtho sungah papi khempeuh in a khutte uh lamto in lungsim kisuanmawhna om loin thu a nget theih ding uh ka deih hi ci hi ve. Halleluiah. Na thungetna bangin hong nawngkaisak, na khutlap ding bangin hong nawngkaisak, na lam ding, na dian ding Topa mai-ah na innkuan sung hamsa, na innkuan sung nek le dawn hamsa, innsap meisap tuisap ding hamsa. Tuni in bangmah in khaktan kei ta hen. Halleluiah. Tua tawh a pan zezen hi hang ei, a hangin ah kei zong pa mah ka hih manin pa hoih ka suah lohna, ahih kei leh kei pen a bangci lo ka tam cih ka kituat tak ciang ta hoih lo ka na hih khak zelna hanga pa hoih ka suah ding pen ka sin ding tampi tak om lam Topa a thakin hong telsak hi. Topa in mimal khat kim hong hopih kim ciat ta hen. Ta hoih mahmah, ka pa adingin ta hoih mahmah a na hi toto hi leng kei zong a lulua pa hoih a na suak ding hi napi ingin. Ahi zongin ei pawlpawl i tangval lai khawngin i ut bangin gamta, i nu le pate thu mang lo. Kei bang ka zatep cil pen tuni pate tua uankhan ding khawng a neih leh tate teci na muh nading hong gen nuam ing. Ka zatep cil pen ka pate na Mizo gam pana ciah pet pen khualzin ding hong sawl a ciah ka heh suak lua. Khua zan nih bek tam man. Pai man laktak pai kik bah ci mawk ahih cianga pai kik leng pen bang lo khat kituak thei ci ahih cianga tua tawh ka heh suak lo mahmah ahih tak ciang ka pa muhna za a tep ngei vet lo. Mizo gam khawng a bel kithalawhna a teptep sa hi na. Tua zan pen ka pa ka engbawlna in ka meikhiang vua ama maitang tektek ah mansuk giap in ah tep viauviau kha mawk kai ve. Kisik mahmah ing, tun ka ngaihsut kik tak ciangin ah. Tua ni a kipan ka pa muhna zatep suak, ka inn sung vua zatep ngamta. Ka gen nop thu in ah, ta hoih mahmah na hi lel lehang, pa hoih hih ding pen sin tawm kul nawn lo ding a, halleluiah. I tuh bang khaici tawh ki-at ciat hi a, tua khit tak ciangin a den a cih mah bangin pa hoih hih ding sin panpan lo in ah, ta hoih pan a na pan to hi leng pa hoih a kisuak ding hi, halleluiah. Tate khempeuh Topa in a thakin thupha pia ta hen. Khai leh tua leh Lai Siangtho sungah tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh bang ci ei ta? Khristian ngeina cih maw, Sente ngeina, Kawlte ngeina, Kalate ngeina, Mikangte ngeina ci lo in ah bang ci ei ta? Khristian ngeina, halleluiah. Nu le pa thumang ding pen Khristian ngeina hi ei. Tangval khempeuh Topa in a thakin hopih kim ciat ta hen. I Lai Siangtho in ah min bangbang a gen zongin, i Lai Siangtho in nu le pate thuman ding pen Khristian ngeina hi ci ei tak, ei pen Khristian hi hang, halleluiah. Na lawm ngaihte na nu na pa tawh a gen ngam dingin khangnote Topa in thupha pia ta hen. Hong it mahmah nungakte, hong ngai mahmah cih ngaungau leng pai in ka inn ah hong hawh in ci a, na nu na pa tawh tukhawmsak a a holim ngam tangvalte a telsiam ding nungakte Topa in thupha pia ta hen. Thupi sa ing maw, thupi sa ing. Tua hi tak ciangah nu le pate thumanna pen thupha ngah nading ciang bek hi masa loin i gen nop in ah Khristiante ngeina hi, halleluiah. Upna hangin Pasian ta a suak, upna hangah Pasian mi a suak, Pasian innkuan sung mite i bangci nuntak zia ding hi a, gamtat zia ding hi. Photphot ah thupha tawh kisai nai lo photphot. Malaysia omten Malaysia dan zui, USA omten USA dan a zuih mah banga Pasian mi, Pasian tate in ah a nu le a pa thu a man ding pen Khristian ngeina hi, halleluiah. Khristian pen definition khat a la lai hi leng piangthakte ngeina hi, halleluiah. Tua tak ciang nu le pate thu i man kei leh i lamlam i diangdiang phial zongin, pulpit mai-ah aw hut liangin i aw ngawng zongin ah Khristian ngeina a zui nai lo suak ding hi ve. Topa in mimal khat kim hopih kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah ei to, i nu i pa, i pianna nu le pate pen bangci cheh lai ding hiam cih leh, tate aw, na nu na pate uh ci ahi ve. Ei nu ei pa ciat ci-in ah i nu i pate bel mi tawh kiteh pahpah thei mate. Hi in ah mite a mi ate cianga pil siam za nei, ei khualam bang le uanthan, kumpi nasem deuhte nu le pate khong zahtak huai deuh hi le kilawm. En zong no pa dan i neihtak, en zong no nu dan i neihtak mate. Pawlpi mite lak bangah pawlkhatte in Sunday school naupangte bang hi leh, kei zong ka pa pa sai tak khong zong ci mai thei ve, a feel na va maw. A zong tuni Lai Siangtho in ah na nu na pa ciat uh ci, halleluiah. I nu i pate teek khimkhiam phial ta leh nudang padang om lo in ah, ei piankhiatna ei nu ei pate tungtawn mah in ah i sisan tawh, a sisan uh a kizomsuk i mah bangin ah, kha lam pan i thupha ding zong i nu le pate tung mah hong zui ahih manin, Pasian kammal in ah cilngil takin ah tamveipi, thukhun thak sung zong Jesu in a tawm penpen khat, nih, thum, li, nga, Mate, Luka, Mate, Marku, Luka, Johan sungah nga vei na nu na pa zahtakin ci at kik ngiat. Halleluiah. Mate lian 15 neu 4, na nu na pa zahtakin. Mate lian 19 neu 19, na nu na pa zahtakin. Marku lian 7 a neu 10-na, na nu na pa zahtakin. Marku lian 10 a neu 19-na, na nu na pa zahtakin. Luka lian 18 a neu 22-na, na nu na pa zahtakin. Jesu mahmah in zong Paikhiatna sungah thukham 10 a kipiakna na nu na pa zahtakin ci a ki-at pen na gen kikkik, na la kikkik in ah, a tawm penpen Lungdamna Lai Siangtho sungah nga vei bang na repeat kik hi. Huai Lai Siangtho sungah a kigen kikkikte pen ei kam mawkmawk tawh definition la a, ei siam mawkmawk tawh commentary laibu sah pipi i at phial zongin ah, a deihna taktak at khin zo ngei lo ding hi hang. A ki-repeat kik, a kigen kikkik i cihte pen thupi mahmah cihna hi. Halleluiah. Lampi dang om lo, tua lo. Khristiante ngeina pen nu le pa zahtak hi. Tua gen hi photphot ni in ah, nihna le thumna i vekpi in simkhawm sin, khat, nih, thum. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in Leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Paikhiatna, hehpihtakin a mediate a suahpak theih leh, Paikhiatna a lian 20 a neu 12na i simkhawm sin aw. Paikhiatna a lian 20 a neu 12na. Thukhun thak a hianga thukhun lui a kilak kik hi maw? Kingah, project a kingah lo mane. Ok. Ok. Ken sim ziau ning maw? Paikhiatna lian 20 a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak ding leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Halleluiah. Topa hong piak ding leitang tungah. Khatvei gen lai ni. Topa hong piak ding leitang tungah Israel mite adingin a lamet uh a thupi penpen in ah Topa piak ding leitang hi. Halleluiah. Abraham, Isaac, Jacob te tungah a kamciam Israel mite ading a thupi penpen in ah Topa piak ding leitang. Egypt tung zel, Babylon tungto zel, Syria tung zel. Amau adingah Topa piak leitang a luah ding uh sangah a thupi zaw Topa in geelna dang nei nawn lo. Lamka pan gen leng Topa in leitung minam tampite lakah a teeltuam, ama minamte adingah a geelna lian penpen Pasian a piak ding leitang hi. Halleluiah. Tua hi leh tunin nang le kei thukhun thak thu-um mite adingin Topa hong piak leitang bang ai tam? Kanaan gam i cih bang ai tam? Santuipi, sihciang khut van santui kang. Halleluiah. Singkilamto in a santui kang in a hotkhiatna kingah hi. Singlamteh kilamto in a um khempeuh, mi hoih tawh mi hoih lo tawh i vekpi in Pasian taisuak kim hi. Ahi zongin Topa hong piak ding leitang bang ai tam, ute naute? Piangthak khempeuh kawngsa lo, nuamsa khin lo. Vantung bel kitung ciat ding a, hiang leitung khang khat i nuntak sungin thupha ngah om ding a, thupha ngah lo om ding a, a nuamsa om ding a, a nuamsa lo om ding a, piangthak veve. Tunin piangthak khat adingin ah leitungah i deihsak penpen in ah cidamna, khansauna, halleluiah, nopsakna, innkuan nopna, tua sa thupi zaw om nawn lo. Vantungah bel i vekpi a nuam a sa ding, halleluiah. Kilit vatvat cih om nawn lo ding, amen. Vantung pawlpi noptuaksa ka hi ve mate. Vantungah Sia Lian Bawi bang thu saupipi gen nawn lo ding. Halleluiah. A hiang Pasian min kiphatphat ding ahi maw? Na cimtak ka dei. Kei zong Pasian min mah phatphat leng nuam a sa pawl hi na, a la kikkik. Zani mah ing piak tak cianga dawng thum khong pan kik zel lai na. Na ning keu naw, vantung a dinga tenta na kah kai hi. Sia hoih bek ta mah mai cia, mai hong piak uh tak cia. Dawng thum khong om lai. Tua khit tak cia nuniangte pawl huihna hei khong pan na pan thei lai ci uh. Kei na lungdam khinkhian mahmah. Ka lai sai khat om lai hi lo maw, sa lai ni ei. I na gua bang hi le pen kawt kim pikpek ding, halleluiah. Topa itna sungah kidiah, Topa hehpihna sungah kidiah tak cianga mate. Hi na a hiang vantungah pen nuam lo ci om nawn lo hi, halleluiah. Leitungah pen a lem lo tampi tak om. Mate, thugen tom lo zong lem khin lo, sau le le lem lo. A lem taktak ding vaisah peuhmah mate na ci uh hia? Ha. Teci khong nak pang lo le leng zong khat khong peuh na kisukha thei. Sukkhak veve, kiatkhelh veve, siate ngen khial un, halleluiah. Khat veve cihna ut teng kei zong khat veve gen thei zel mate. Kideihsak lua, halleluiah. Piangthak lote a ding bel gupkhiatna thu a kigen hi na. Piangthaksate a ding bel gamtat zia ding innkuan sungah zi le pasal kizopna, tate tawh kizopna pen hilhhilh kigengen mah a kul hi mawk hi hang, halleluiah. Sia Zempa pu in ah Zomite thu bek kigen hang a kilh lo ahih manin picing lo hi hang ci hi. Tua ahih manin ah khat veivei thu hong kilh le zong a sang siam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu zingsang Paunak a lian 16 hi na, thupi peuhmah. Thuhilhna ngai nuam mite, aina, Topa maipha ngah hi a. Tua hi tak ciangin ah tuni, tua hi tak ciang hiah a tunga teng nu pate ni ahih nawk tawh kizui in leitang thupi hi. Pianthak thupi a, pianthak khit tak ciang pianthak bek tawh pawlkhatte pha hi tak cianga, pawlkhatte zumun samun na tung kik zel, a nuntakna lui na tung kik zel, Zomite sua tam penpen in lamen penpen ing. Bang hang hiam cih leh pianthak khit tak ciang Topa hong koihsak leitang suai lo hi hang. Tuni-in Topa kamciam, a mi Israel-te si ciang khut vansan tui kang napi-in, ai-ah Jordan gun gala Topa in bawngnawi le khuaizu luanna tunnopna lungtang a piak. Halleluiah. Luah phei ni, nang nop tuak lua. Joshua le Caleb sungah excellent spirit ci-in ah a lamdang diak kha Topa in guan hi. Tuni pate ni tungtawnin Joshua Caleb-te cih ziau din pa maisa ing. Pa Joshua-te bang, halleluiah. Pa Caleb-te bang Topa in pate hong hisak zihziah ta hen. Halleluiah. En Joshua Caleb i cih ziau ziang lawmte, pa Joshua ahi ve, ei mi bang hi leh mate. I pa Caleb-te, halleluiah. Topa in amaute sungah excellent spirit guangin Kanaan gam pen suai mawk uh ahi ve, luah nuam uh. Tuni-in a pianthak ciang bek tawh lungkim hi lo a, halleluiah. Topa makaihna, Topa ompihna sungah daihna, nopna, Topa hong piak ding lei thupha, kha thuphate, halleluiah. Biakpiaknate sungah min nuamsa mah ve aw, kei suakta kei vong aw cihte pawl, kha thupha na dang taktakpi hiam? Topa biakpiakna sung khawngah suakta takin Topa biakpiakna sung khawng na lui nuam hiam? Kha thupha kisam hiam? Halleluiah. I leitang kha gam sungah i Kanaan gam a suailan thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Leitung lam pan zong i Kanaan gam thupi hi guai, a diakin tuni-a pate ni tawh kizui in ah Topa hong piak ding leitang tuak na khansau in nuam na sak theih nadingin na nu na pa zahtak un. Halleluiah. Lampi dang om lo hi. Antang inla thu ngen ngen in ci zong hi tuan lo. Zanhak inla thu ngen in ci zong hi tuan lo. Nu le pa zahtak ding. Halleluiah. Topa in hopih kim ciat ta hen. Kanaan gam a luah dingte bel nu le pa zahtak lote kihel lo dan ahi ta ve. A diakdiak khangnote Topa in thak na hopih ta hen. Kanaan gam a luah dingte pen nu le pa zahtakte hi. Halleluiah. Nu le pa zahtak lote a dingah Kanaan gam kigen lo hi leh kilawmsa pung kai ve. Kong piak ding leitang tungah a tun khit tak ciang zong khansau dingin ah nuamsa in ah a daupai theih nadingun ah na nu le na pa peuh na zahtak un. Halleluiah. Jesu in ah tua na la kik in ah hih lai mun ah na gen kik hi. Lina ah bel pate i tavuan hong ki-at ven maw? I vekpi in simkhawm ni, lina, khat, nih, thum. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin tai-in hilhin pantah un. I pulpit pan tam veipi tak i bil kha hong ging den dingin Pasian thu tawh kituakin tai ding, nambat nihna hilh ding, nambat thumna pantah ding. Halleluiah. Tuni vekpi a ki-challenge hi ni. I tate ei dan lian hi ding cin thu i ngen ngam diam? Na itna, na veina, Topa ka tate kei it dan lian mah in veisak in, kei vei dan lian mah in veisak in na ci ngam diam? Halleluiah. Ka mangthangte kei vei dan in veisak in, ka minam ka gam kei it dan, kei vei dan veisak in cin na tate thupha na pia ngam na, na ngam diam? Tuni nu le pate a thakin ah Topa in sit ta hen. Ngai, ngai khual. I hun zong a bei ding hi ta, minute 3 lian om lai. Na kahto ziazia vo, na kahto vo. Thupi lua mahmah ahih mana, ahi na. Thupi lua mahmah ahih mana tuni-in ah, a diakin ah khangnote a ding kigen hi hang. Kha thu a gen zaw a tamzaw in Kanaan gam gen hi hang. Kanaan gam luah theihna thu pen tuni Lai Siangtho in gen hi. A dang om lo hi, lampi dang om lo hi. Halleluiah. Na nu na pa zahtak lo, kihta lopi in kha thupha zong lamen ngei vet kei aw, ngah kei ni teh. Tuni na hangsan tan pulak ngiat hi hang. Halleluiah. Pasian biakinn pen selna in zangin, kipulak khiatna in zang lopi in, na pa hehsak, na nu hehsak, na pa na nu khasiasak. Ahi hang nang biakinn pen et justify na zangin kha thupha zong ngah lo ding cin a, na nu na pa mai-ah, pa aw nu aw, kei khial ing. Nangmah na ka sepna ka muibut nadingin note thupha lo tawh hih tan ciang tung lo ding, tai tampi zong pai thei lo ding ing ci-in ah na kipulak khiat tak ciang kha thupha zong luang ding ahi ve. Halleluiah. Ute naute, khangthakte adingin Kanaan gam Mosi in luah lo ahih manin, tua khit tak ciangin ah kum a upa lamte a luah om lo ahih manin, Mosi a phunsan khempeuh lamkal ah Topa in thatlum mang mawk ahih manin Kanaan gam luah lo kha mawk uh hi. Tunin Kanaan gam a luah kim thei dingin, Topa hong piak ding leitang a luah kim thei dingin, kei a kipan pawlmi a neu pen pan a lian pen hong Topa in thupha hong pia ta hen. A lampite phawk ni. Kha sungah i nu i pate ei leh ute naute, leitung nu le pate thupi takin i gen zel mah bangin, koikoi na tung zong, USA tung ding, Australia tung ding, Norway tung ding, Denmark tung ding, Kawlgam tung kik ding. Na ki-ap-apna pawlpi ah pastorte, upa makaite, na kha gam sungah thupha na ngah theih nadingin ute naute, eng bawl ngei lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pate ni a i khuan tuni pen a khauh pian a gen hi. Thu-um mite pen Kanaan gam a luah dingte hi hang. Halleluiah. Gupngahna bel ei upna tawh a luah khin hi hang. Halleluiah. Vankham khuapi bel a tung khin hi hang. Ahi zong Kanaan gam i tun theih nadingin, Kanaan gam i luah theih nadingin, promised land, Kadidaw, Topa hong piak ding hong kamciam, Israel mite ading a thupi penpen geelna hoih a neih pen Kanaan gam hi ziau hi. Piangthak khin khat a dinga Topa in kha gam sungah geelna hoih a neih pen kong piak ding leitang. Halleluiah. Tua lai mun a dingin ah kha sungah i nu i pate, i kha nu i kha pate a kipan, i pastorte, i pastor nute a kipan, sangin ah i sia siamahte a kipan, i leitung pianna nu le pate, Kawlte cikmah hunin seidei ngei lo, a nu le pate uh zahtak mahmah i takcia thupha ngah. Halleluiah. Kalate lam ngei se lo, seidei ngei se lo. Ahi hang ei Lai Siangtho in cih cih tak mah hong ci napi in zuih sawm lo, ei le ki-justify ziauziau kha. Tuni pate ni na thupha bangmah in hong khaktan theih loh nadingin, halleluiah, na pa tungah lungdam ing pa ci thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Na khelhkhakna om le Pa aw, ka mawhna hong maisak in. Na thu hong mangta ning, tua kipan ka vaite hong zasak ning, ka lawm ngaihnu, ka lawm ngaihpa na tungah hong pulak ning. Halleluiah. Ute naute, a hun lap lai nungak khempeuh, tangval khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. I hun bei ahih man a nuai lamah tote le silate zong tua principle i theih phot kei leh innkuan sungah zang thei lopi in, bang hangin boss i sep hang mite a ding mi hoih suak thei ding. Singapore khawngah boss te ni mite hong thahsak uh tak ciang dah mahmah, na sa mahmah hi hang. Ei le Khristiante boss khawng suak hi lehang i nasemte tung khawng a ngong bawl lawhlawh ding khawng i tam diam? I nuntakna mimal khat kimciat kisit thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Bangmah hi nai lo napi hangin ah i tungsiahte zahtak ding hamsa sa pah hanga, i nungzui ding hamsa sa pah hanga, themcik khat za nei-in boss mun a tung hi leng e leh, ken khat veivei tuat thei. Ei Khristiante amau muhdah mahmah hi laitak cianga tua Oman khawnga, Dubai khawnga boss te, ahi na leh amau mi a zong sim khol lote via. Singapore khawngte khawng amau hau. Amau tan tung lehang i nasemte khawng i bangci lawhlawh tam? Nipi ni khawng vaikuan i kuansak den kha mai tam? Tunin Khristian nu le pate zong Topa thakin hopih kimciat ta hen. Tua khempeuh mi hoih suah nadingin tu zingsang sermon khat na ngai ing. I tate buaih bek lasak, khua le tui a ding, Khazih le pawlpi a ding mi manpha suak thei mahmah lo, mi nawngkai suak ci ahi ve. Tuni a sermon pan Khristian nu le pa khempeuh in Pasian thu tawh kituakin hilhin tai-in pattah ding ci. Halleluiah. Hilh, tai, pantah, buaih tawh kisai lo. Tulaitakah Kawlgam sung i kihtak mahmah, innteng hal tumsakte buaih ngah vive hinteh. Thuman ahih tak ciang kei bang a gen ngam hi. Kawlgam sungah laipilna bek nei hanga itna nei lo. Innkuan sung pan i khankhiat dan, ei tate a pilna le mi tate a pil hong phamawhsa lo. Ahi na leh Japan khawngah, Korea khawngah, England khawngah sangkah sakhi thiat, midangte tate tak cianga a siacip zonga phamawhsakna om lo. Tua bang tate hong khangin buaih hong la-in pilna ngahin za hong nei uh tak ciang hehpihna khat zong nei lo hi. Khua le tui a ding kizang thei peuhmah lo hi. Gam le minam a ding kizang thei peuhmah lo hi. Khazih le pawlpi a ding kizang thei lo hi. A pil khempeuh kizang thei kei. Buailak khempeuh kizang thei kei. Itna le hehpihna nei a Khristian innkuan hoih sung khat pan a hong khangkhiate pen, halleluiah, nu hoih pa hoih hong suak ding a, a tuntunna pawlpi, a tuntunna khua le tui, a tuntunna gam le minam in dampih ngiat ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah nu le pa zahtakna pan i pat kul hi. Halleluiah. Mimal khat kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam ei le, worship te khut beng ziahziah in pahtawi khawm ni. A heh hi lo ka hi maw, Topa na phatna khiam ken aw. Sai ngai a guai. Khatvei Pasian kammal hangin ah khatvei i khutte bengin ah kipsak ziahziah dih ni. Amen, amen. Happy takin ah i gei-ate khat le nih, i nung i mai-ate lenin ah Happy Father's Day ci-in ah khat le khat na kilen ziahziah dih vo. Amen, amen. Halleluiah. Tu zingsangin ah siapa na deihsak takin ah hong gen thute manpha mahmah a. Tu zingsangin ah lungzuangsa, khuangaisa kikhawm zong om kha thei ding. Pa nei lai zong om kha thei ding, pa nei nawn lo zong om kha thei ding, kei bangin ah. Ahi hang tu zingsangah i phat ding, i pahtawi ding i pa pen si ngei lo a, kisia ngei lo a, a nungta tawntung pa a neite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei vekpi-in ah i awte sangkhanin ah awngin ah i lungdamna i Topa tungah lakkhawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Zani tuni a kikhel ngei lo i Topa phatkhawm ziahziah ni. Amen. Topa phatkhawm ziahziah ni. Thuman Pasian, thuman Pasian, kikhel ngei lo. Nong itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Nang bang itna gen zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo. Leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh na. Lian pen i Topa pan khawm ziahziah. Hey, hey, pa, hey, lei khempeuh in na min hong phat, minam khempeuh nang hong bia uh, na min thang in, nang na lian hi Topa. Bang lian na khutte in, na lianpi semsem, mailam munte na khut simawh, a hoih Pasian, nang a ding uh, i vekpi-in ah awng khawm ziahziah ni. Hey, oh, oh, oh. Nang na lian hi Topa. Oh, oh, oh. Thuman Pasian, thuman Pasian, kikhel ngei lo. Nang itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Amen. Halleluiah. Na vangliatna gen zo hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo. Leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Nang na hoih hi. Amen. Min khempeuh na pa. Lian pen Topa hi. Van le na min hong phat, minam khempeuh nang hong bia uh, na min thang in, nang na lian hi Topa. Bang lian na khutte, na lianpi semsem, mailam munte na khut simawh, a hoih Pasian, nang a ding nungta, i khutte lam-in ah awng khawm ziahziah ni. Oh, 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 oh. Topa hoih hi. Oh, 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 oh. ka hihna pen. I hihna khempeuh tawh Topa phat khawm ni. Leitung khempeuh a ukpa. I hihna khempeuh, i sum khempeuh tawh phat khawm ni. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh. Yote sang khat in Topa phat ziahziah. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate, ka lungsim khempeuh nang mah kong pia. Pulak khawm ziahziah lai, leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate, lungsim khempeuh nang mah kong. Ate pulak khawm lai, leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate, ka lungsim khempeuh. Hey! Hey! Minam khempeuh na minthang hi, nang na lian hi Topa. Bang hiam? Na lianpi sem tawh mailam munte na khut sung om, na hoih Pasian nang a ding. Van le lei khempeuh in, van le na min hong phat, minam khempeuh nang hong pia uh, na minthang hi. Jesu nang na lian hi Topa, bang hiam na khutte in mailam munte na khut sung om, a hoih Pasian nang a, i khutte lam khawm ziahziah lai, i Topa phat ziahziah. Oh, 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 oh. I khial ngei lo Topa. Oh, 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 oh. An bel a ong khawm ziahziah lai. Oh, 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 oh. Hey! Khut beng khawm ziahziah. Halleluiah. Vanglian pen Topa phat khawm ziahziah lai ding ve. Woo! Lei le van bawlpa, vanglian tung Pasian a kilawm hi, pahtawina tang ding. Na pilna sang e, na lunggel sang e, na siamsate zuzon. Hai bela lei le van bawlpa, lei le van bawlpa, vanglian tung Pasian a kilawm hi, pahtawina. Amen. Na pilna sang e, na lunggel sang e, na siamsate zuzon. Minthannate le, minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le tangvan ah om lo. Kote hong itpa, kote hong itpa, kote hong huaipa, itna lian in ka ning sang. Bangmah lote zong hong kem hong huai Topa hi. Halleluiah. Lamto e lei panin minthannate, minthannate le vangliatnate tangtawn tangtawn nang a hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le tangvan ah om lo. Ka dahna uh thei, ka dahna uh thei, ka lungkham uh, mangbatna uh theipa, mangbatna uh theipa. Cina damsak cia, misi hingsak Topa hi. Halleluiah. Thuneihnate nang a hi. Pa Pasian hi. Halleluiah. Hei, cina damsak ciang, hingsak ciang, thuneihnate, minthangnate le, minthannate le, vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nangmah hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen le, le thangvah. Oh, minthannate le, minthannate le, vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nangmah hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen le, le thangvah, minthannate le, minthannate le, vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nangmah hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvah, lei le thangvahna om lo. Lei le thangvahna om lo. Halleluiah. I Topa khut beng in a pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah. Amen. I Pa Pasian bang a vanglian nang kuamah om lo hi. Halleluiah. Khatvei i leitung mitte sihna, khatvei i Topa hoihna lungngai khawm lai ni. Nong itna hang un a lungdamna thu kong Topa. Amen. Nangmah ka Pa taktak uh na hi hi. Amen. Leitungah vantungah ka man tawntung ding uh Pa pen nang bek Pasian na hi hi Topa. Amen. Tu zingsang in ah nang bang Pa kong neih khak man un ah lungdam. Amen. Pa aw, nong itna nong tangsak a, nong itna ka sungah nong tengsak a, Amen. Nangmah mah in nisim naisim in ah Topa nong ompih, nong kholhkholhpihnate na tawh lungdamna thu kong ko hi. Amen. Halleluiah. Pa hong itna lian zen sim aw, ken zaw hi lo, ken zaw hi lo. Aksi zang pen te sangsang zaw, hell niam pen sung nangawn bang. Mawhneite hong la kik ding hi. A Tapa hong pia hi. Amah tawh hong kilemsak a, mawhna hong maisak hi. Pa hong itna lian zen mah si, tehpih ding om lo hi. Kisia kik ngei nawn lo ding ci, vanmite sa ding hi. Haksatna hun hong phei ding a, leitung gam pen hong phei ding hi. Mite mualte hong phei ding a, Laitui hi. Vantung khempeuh laidal. Halleluiah. Hei, laikung hi. Mi khempeuh gelh thei. Pasian hong itna, Pasian hong itna gelsak, tuipi hong pe ding, vantung ding ding i gelh zong hi, kicing zo lo ding. Tuipi khempeuh laitui hi, vantung khempeuh. I Topa itna lungngai khawm ding hi a, i Topa hong itna bangzah takin lian hiam cih lungngai khawm ding. Halleluiah. Hei, laikung, hei, mi khempeuh gelh thei hi leh. Pasian hong itna, Pasian hong itna gelsak leh, tuipi hong pe ding, vantung dim hi, i gelh zong hi, i gelh zong hi, kicing zo lo ding lo ding. Pa hong itna, Pa hong itna lian zel. Halleluiah. Tepih ding om lo, Pa hong itna hi, i zak hi nge, nong lo ding ci, van mi tensa. Pa hong itna, Pa hong itna lian lua, i Topa hong itna. Halleluiah. Tepih ding om lo, tepih ding om lo, nong itna hi, kisel ngei lo itna, bei ngei lo itna tawh, van mi tensa. Khatvei Pa hong itna hangin a lungdam ko khawm ni. A tul thei lo i Pa hong itna hangin lungdam ko khawm ni. A bei ngei lo i Pa hong itna hangin lungdam ko khawm ni. Yeah. Halleluiah. Oh, nong itna hangin lungdam ko Topa. A bei thei lo, a tul thei lo itna hong it te. Nong itna Topa. Oh, laikung tawh gelh ding a gelh khin zo kei ning e Topa. Nong itna laidalte tawh Topa gelh ding a gelh khin zo kei ning e. Nong itna Topa, tepih ding om. Halleluiah. Halleluiah. Oh, a bei ngei lo itna tawh. Nong itna thuk lua hi Topa. Nong itna zai lua hi. Nong itna zai lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Pa hong itna lian zel mah zi. Hehpih ding aw lo hi. Kisia kik ngei nawn lo ding ci. Vanmite sa ding hi. A kisia ngei lo itna tawh hong it den Pa. Nong itna bang tawh tehpih thei ding ka hi uh hiam Topa? Nong angvanna bang tawh tehpih thei ding ka hi uh hiam Topa? A lungmuanhuai mahmah itna tawh hong it Topa. A lungmuanhuai mahmah angvanna tawh hong angvan Topa. Nong itna hong it Topa. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah i it mahmah i pate in hong nusia thei hi. Leitungah i ngaih mahmah i pate nangawnin hong nusia thei. Ahi hang i Topan, ka ta aw, nang kong nusia ngei kei hi. Nang tawh kei kong omkhawm den hi hong ci i Pa hi hi. Sun le zanin ah hong ompih den i Topa hi. I haksat hunin zong hong ompih a, i lungkham hunin zong hong ompih a, i thahat pen hunin zong hong ompih a, i lungdam hun ciang zong hong lungdampih Pasian hi a. I tuah thu khempeuh sungah zong hong hehnem, hong khamuanpih, hong lungnoppih, hong lungdampih, hong angvan den i Topa hi hi. A thanemte hong domto i Pa hi hi. A pukte hong lamto kik i Pa hi hi. Halleluiah. Tua i Pa tungah khatvei Pa aw lungdam ing ci lai khawm ni. Halleluiah. Ye, halleluiah, Topa lungdam ung e. A thanemte nong hatsak a, nangman Topa khauh zo lote, khut zawm khe zawmte nong khauhsak kik den Pasian. Nangmah kong neih man lungdamna thu kong ko hi Topa. Halleluiah. Oh, halleluiah. Nangmah ka bangkim uh na hi hi Topa. Halleluiah. Ka kumpipa na hi, Pasian zong na hi, ka Pa zong na hi a, ka lawm hoih pen zong na hi. Zato Mangpa, damna Mangpa na hi. Sian ma von tawi min lian pen To Jesu. Ka kumpipa na hi, ka kumpipa na hi. Pasian zong na hi, ka Pa zong na hi a, ka lawm hoih pen zong na hi. Zato Mangpa, damna Mangpa na hi. Sian ma von tawi min lian pen To Jesu. I khut siangthote lam khawm ni. Na kha nuai-ah hong seh lo, na lim nuai-ah hong belsak lo. Ka lungthei nang lo om kei. Silai va bang hong phong ciang, nang lo in thei cing thei kei. Vang nei Jesu nang lo. Na kha nuai-ah hong sem, na kha nuai-ah hong sem lo. Na limai hong belsak lo. Ka lungthei nang lo om kei. Silai va bang hong phong ciang, nang lo hin thei cing thei kei. Vang ngai, vang ngai Jesu, na kha nuai-ah hong sem lo. Na kha nuai-ah hong sem lo. Na limai hong belsak lo. Ka lungthei nang lo. Vang ngai Jesu ci-in ah i Topa tungah i lungdamna khempeuh gawmkhawm in ah, tuni-in ah Pate Ni, Pa tawh omkhawm nawn lo, thanem in ah om kha i om khak leh zong, ute naute, vantungah Pa khat nei lai hi hang. Eite laizangah nisim naisim, sun in zan in hong ompih den Pa khat nei hi hang. I thanem hunah tha hong pia den i Topa hi. I lungkham hunah lungnopna daihna hong pia den. Lametna i pei hunah zong lametna thak hong guan zel. Vanah Pa khat nei hi hang. Tua Topa tungah khatvei kiko khawm in ah i lungdamnate pulak khawm ni hi hang. Oh, halleluiah, Topa lungdam lo ve. Nong itnate hangin a nuam ung ei Topa. Nong hehpihnate hangin a nuam ung Topa. A kicing Topa na tate, a gina lo pen na tate, hoihna tawh nong kiding lo na tate, nong itna le nong hehpihna kote pal lai ahih manin ka nuam uh hi Topa. Oh, halleluiah, Topa nong itnate lian lua Topa. Tehkhin theih lo Topa nong itna. Oh, a kiciamtat lo na hehpihnate hangin a nuam uh Topa. Nisim naisim in a nong ompihnate hangin a nuam uh Topa. Nangma hehpihnate hangin a lungdam uh Topa. Pa aw, nangmah tungah lungdam ung. Amen. Jesu hangin a kote a suakta ka hi uh hi. Amen. Jesu hangin a kote a cidam ka hi uh hi. Amen. A nuamsa ka hi uh hi. Jesu hangin a daupaite ka hi uh hi. Jesu hangin a suaktate ka hi uh hi. Amen. Topa, nangma tungah ka nuam uh hi. Nong gupkhiat lungdamna hangin a nuam ung. Nong hehpihna hangin a ka lung aw dam hi Topa. Tu sun in ah kote laizang kihel thei lo, dahna kahna thuak mite le damlohna hang tuamtuam le sepna bawlna hangin ah hong pai thei lo na tate ka phawk uh hi. Na tate tawh Topa na ompihna hong kilangsak inla, a thanem mite tha hong guan ta in. Damlo mite tungah nangma damna khutte hong zang ta in. Dahna kahna thuak mite a khitui hong nulsak inla, nangma itna le Topa nangma kiang pan hong pai thathakte hong gotsak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Kote laizang na hehpihna teng kicingsak in ah, nong it mahmahna teng kilangsak lai na man ka nuam uh hi. Lunggim in ah, singim in ah hong pai na tate lungsim tawldamna hong guan ta in. Damlo ka om khak uh leh zong kote laizang damna hong piaksak ta in. Thanem mite tungah thahatna thak teng piak. Pa tawh omkhawm nawn lote Topa nangmah Pa na hihna kote laizang kipulak ngiat ta in. Na hehpihnate hang ka nuam uh hi. Lungsim zawngkhal mite tungah Topa damna hong piaksak ngiat ta in. Pumpi taksa damlo mite tungah damna hong piaksak ngiat ta in. A kihencip mite hong khah in. Aw Topa lungdam ung, na hehpihnate hang ka nuam uh hi. Tusun tawntung nangma Kha Siangtho ompihna, tonpihna le nangma makaihnate ngahsak inla, Ka zak ding uh in ah kammalte zong in ah phatnate a kipan ka vai khempeuh nangma ompihnate ngahsak ngiat in ci-in, ka neih lai ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuak maw na su-ap in, Jesu min tawh na tate khat le khat thupha kipia in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. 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 Vekpi in ah tu kik ni in ah, hun khempeuh hong makaih ding upate a sam in hi ei. Halleluiah. I tutnate a lemte khia. I tutnate kigual khon ni maw? A mailamah zong tutna awng lai, hih tengah tutna nih awng lai. I kim i kiangah zong tutna awng a, amah le khut lam ni. A nunglamah a ta lo amah le zong inn tungah TV tawh kilak hi maw? Inn tungah zong tutna awng lai hi cih tua kizasak hang ei. Khai le tuni in ah i Topa maipha zong dingin ah, biakpiakna lui dingin ah hong pai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni in ah i kim i kiangah Pate Ni ahihna tawh kinohset in ah Pate Ni thupha kipaih ni. Happy Father's Day kici tek ni. I kim i kiangah te kiang kin na kinohset vo. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Lungdam mahmah e. Tuni in ah pawlkhatte a dingin ah i pate om lai, hong nungtakpih lai maw? Pawlkhatte zong i pate hong nuntakpih nawn lo zong om ding. Ahi zongin ah pate hong omsan lohna hangin ah lungleng khuangai-a om i om le zong, tuate hemkhia phot in ah i biak Pasian eite a dingin ah pa dinmun in ah hong ding ahihna a thakin ah phawkin, lungnop maitai in ah tuni in ah biakpiakna lui khawm ni cih tawh hong zawn ing ei. Mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Tuni in ah eite lakah tha hong pia ding, kha an hong vak dingin ah Sunway Agape Church panin ah Sia Thomas Piangte hong pai thei manin ah hehpihna tawh hong dinsak uh hen lan, amau a innkuanpihte tawh ahi zongin ah amau tawh hong pai a om a le zong hehpihna tawh hong dinsakin khutbetna pia in ah muak ziahziah ni ei leh. Amen, amen. Tuni in ah thupha ngah kisa hi hang maw, angtang hi hang. Siapa hih tengah Malaysia kum sawtpi om khin in ah amah zong UN te nuam mahmah in ah, ahi hangin ah amau pen ut nai kei ve ung aw ci ci-in ah nialnial in ah pawlpi mite mahmah ngai lua lai ing ci-in ah a nialnial uh ahih manin ah ei kiangah zong tuni in ah hun hong zang thei uh ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Khai le tuni in ah ZCA biakinn ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om leh hehpihna tawh hong dinsak un lan, Jesu min tawh hong muak nuam hi ung. Namna mun pan un ah hong dinsak un. Khutbetna tawh ka laisai, ka laisai. Na dinsak vo maw, na dinsak vo. Tangvalte in mic na piaksak un lan. Angtang takin ah hong kimeihset vo maw. A nunglam panpan ni ei leh. Sanggamnu panpan ni maw. Hehpihna tawh na min ahi zong, nong kipatna ahi zong, nang i hoihsak bangin nang kimeihset o maw. Kei pen Laibung pan hi ing, kong tun zawh ni nih khawng, hih teng kong tun zawh ni nih khawng pha pan hi, ka min pen Cing Theih Huai hi. Cing Theih Huai maw? Lungdam. Nu Huai ai dia? Laibung pan maw, khutbetna tawh muak ziahziah ni, lungdam hang ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Kei pen Buanli pan maw, ka min pen Pau Tung Mang hi, Mangno. Mangno maw, Buanli pan. Lungdam hang ei, Topa'n thupha hong pia hen aw, a gei a ten na nohset vo leh. Kei ka min Suan Lian Khup hi na, Muizawl khua pan hong pai, kal khat pha pan maw. Aw. Tangval lai maw, papi maw? Papi. Papi. Aw, Pa Khup khat neih beh hang ei, Muizawl pan mah in maw. Topa'n thupha hong pia hen aw. Hih ci banga hun ka ngah khak lungdam a angtang mahmah hi. Kei ka min ahih leh Thang Gel Mang maw. Haicin pan. Haicin pan maw? Tangval lai maw? Papi khin maw? Tangval lai. Val lai maw? Ok. Cheles veng a maw? Bang veng a? Cheles. Cheras veng. Ok. Lungdam a ngei, lungdam a ngei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Kei ka min Cin Zo Kim hi-in ah, ka khua Laibung hi-in, kei Mali kong tun zo tha nih pha dektak. Laibung panin ah maw? Hih bang hun nong piak uh lungdam ing ei. Amen. Ko zong thupha ngah kisa ung ei nang hangin. Kei ka min hi leh Paul Mung maw. Ina ka khua lui bel Hai Cin. Ina Kawlpi a om zaw. Hi maw. Nuam a ngei Paul Mung. Tangval lai maw, papi khin maw? Tangval lai. Hi maw. Nungakte nong limet ka cih mah hi ei. Lungdam ei. Lawm nang kigen o le. Halleluiah. Amen. Kei pen zan ni mahmah hong tung hing maw. Minna ka min pen Thang Nun Mung. Ina kei zong Hai Cin pan mah hi. Thang bang e na min? Thang Nun Mung. Thang Nun Mung. Ok, Hai Cin pan maw. Sia Paul Mung zong ka nau hi maw. Oh, lungdam hang ei. Hi ci banga mipite tawh mate kimu theih pen lungdam mahmah ing. Dama om tohtoh theih leh kei zong hiah, hih pawl mah zong a ki-ap nuam hi-in ah, hih nuniangte patongte mah pansan a maw. Ina bangmah thei nai lo i cianga i theih lohnate, khat le khat kihuh kawikawi a kipanpih kawikawi ding cih hong lamen ing ei. Lungdam mahmah hi. Amen. Mithakte khutbetna pia ziahziah ni ei. Tuni-in ah ZCA a biakpiakna lui dingin ah nong kikhopna hang un ah nuam mahmah ung. Topa'n thupha tampi hong pia ta hen. Pawl lut nuam ahi zongin ah i om a leh, hiah inn nungah form om ding a maw, tua tengah i minte fill up ding, siate upa makaite tawh kimel theih ding, tua khit ciangin ah, pawlpi mi suahna a lunggulhte a dingin zong om den hi cih kizasak hang ei maw. Ina a thei lo i om leh inn nungah tuibuk om, ina tuibuk a hon pak kei leh zong inn tungah that nihna le that thumna zong om maw. Dawntui zong that nihna a kicingin a om hi cih kizasak hang ei. Khai le, tuni-in ah i vaite zong tam ahih manin ah i kalsuan dan ding tawm khat hong gen masa ning in lan, den ciangin ah church choir ci-in ah ZCA khangno lam panin ah phatna la hong ding ding uh a, tua khit ciangin ah department tuamtuam panin ah vai a neihte uh maw, tuate hong sem uh hen lan, upa lam pan hong pan uh hen lan, tua khit ciang nupi khangno cih bangin ah a om bangbang, vai hong sai uh hen lan, tua khit ciang a banah thupha sannate tuate zomto ding hi hang. Khai le, church choir khutbetna tawh muak ziahziah nei le. I like to think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just wanna lift my hands and say that I love him. I just wanna lift my heart in praise. And I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna remember everything that the Lord has done. I wanna be thankful. think about the goodness of the Lord. He gives me everything I need and so much more. So I just wanna lift my hands and say that I love him. I just wanna lift my heart in praise. And I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna remember everything that the Lord has done. I wanna be thankful. I wanna be grateful. I wanna be, I wanna be, I wanna be thankful. I wanna be grateful. Lungdam ei maw, i tuina ko Sunday School Department panin ah gen nop tawm ciang pate itna hi zongin ah, hong kikhawm mimal tungah Jesu min tawh a thakin hong muak ung. Ina Happy Father's Day ci-in ah pa teng khempeuh maw, hih mun panin ah zahtakna hong pia le hong wish ung ci. Ina pate itna tawm hong gen nuam ing. Pate ina ka neu tung maw, ka suah tung maw a kipan ina, ka nute uh ahi zongin ah, nong itnate, nong cing nong kepna mate, kote a dingin ah nasep gim ta leh khua-ul luang in ah, gimpi tawlpi ah mate, kote a ding nong sepkhiatnate hang un ah zong lungdam in ah, bek tham lo in ah maw, bang ci dei a, kote bangmah cingtak ta kei le ung mate, thu mang lo hun zong nei mah ta se le ung mate, bangmah aw khauh tawh hong tai ngam lo in ah, na aw khum uh tawh hong ho a, thu nong hilhnate uh zong lungdam mahmah ung. Nong itnate uh a thakin hong phawksak semsem in ah, pan lei laite in ah, pate tungah, pate ni bek hi lo in ah mate, a nisim in ah, pa aw, hong it hong ngai lua ung, ci-in ah mate, i genkhiat ding zong kisamsam ciang zong ko zong maw, hih Sunday School te tung panin zong pate kong it kong ngaihna uh mate, hong genkhia hi ung. Bek tham lo in ah, tuni in ah kicingtak ta kei leh, i pa teng in ah letsong tawm nong sangsak le uh cin cih hih panin ah hong gen nuam ung. Hehpihna tawh pa teng ding khel thei le uh cin. Pa a kici khempeuh maw, nauten letsong hawmsak in ci ding na na sangsak bo maw. A ngah masasa na tutsak bo maw. Lungdam lua e, tuni pate ni mah bangin ah maw, Zopuan khong silh in ah nong kithuainate uh etlawm mahmah uh ci, ci-in ah hong gen nuam pahpah ung e. ci khempeuh cidam khansau, lungnop tawldamna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Phatna hong nei Sunday School lam pan ahi zongin ah, pate pahtawina la hong sa khangnote, Topa'n thupha hong pia semsem ta hen. Tuni-in ah i pawlpi zong nakpi takin ah thupha ngah hi hang maw. In ah pate a nei bek hi lo-in ah, pate lak pan ah zong a picing zaw deuh, a uham zaw deuh nei i hih manin ah, amaute hangin zong pawlpi mite khalum kisa in ah, i lung hong nuamsak, hong muangsak mahmah hi cih tua i kigen nuam a, tuate sung panin ah tuni-in ah pate ahi kum ciangtan se leng maw taw, pa teng khempeuh a tuam vilvelin pahtawi ni ci leng zong hong hi thei sam lo ding ahih manin ah, kum 60 hong cing khin i pate, kum 60 a cin hang un ah moi mahmah mete, khangno mahmah in ah, i pate nih nei ahih manin hehpihna tawh Pa Suan le Pa Mung hong dinsak uh hen la, mipite'n i thupha piakna in ah khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang maw. Mipi lam zong ngatsak vo leh. Amen, amen. Hehpihna tawh na tutsak kik vo leh. Amau bang pa i neih ciangin ah mete, ei a dangte'n zong ci ni, amau i innkuan sunga a tate bek uh ahi lo, ei pawlpi mite'n zong i pate a mu mah bangin ah mete, i mitkha a kibawl thei in ah amau hangin zong i lungmuang, i khamuang mahmah hi. I pate gel a kha nu sau hen la, lungnop tawldamna Topa'n a kicingin a bukimin hong piaksak ta hen. Tuni-in ah i thupha dawhna in ah tua i pate gel stage tungah hong kahto hen la, hehpihna tawh Jesu min tawh sam hang ei, pahtawi nuam i hih manin maw. In ah tuni-in ah amau gel a tuam deuh in ah pahtawi nuam hangin ah, letsong piaksak dingin ah i siapa le Sia Thomas zong hehpihna tawh hong paito un la, lai-ip no khat hong piaksak vo maw, Jesu min tawh hong cial ing ei. Pa Mung hong piaksak dingin ah Sia Lian Bawi maw, Pa Mung amah pen Tuitum pan hi ei, Pa Mung hehpihna tawh hong sansak o leh. A nihna ah Pa Suan hong piaksak dingin ah Sia Thomas maw, hehpihna tawh Pa Suan hong sansak hen o leh. Lungdam mahmah hi, siate gel tungah zong lungdam mahmah hi maw. I pate a thakin ah Topa'n den a i cih mah bangin ah lungnop tawldamna, khansauna thupha, tu le tate a dingin ah lungmuanna thupha nak hong hihsak nadingin ah Topa'n a khan hong sausak hen la, thupha namkim tawh hong phungvuh ta hen. Tu-in ah a banah i pai ding a, department tuamtuam panin ah vai a nei i om a leh sep ding bawl ding maw, a nei i om a leh tuate a banbanin ah sam ni ei leh khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Nupite masa ding ka sak hi ven. Hello, ai ciang. Keng ding masa, kong ding masa mai nung in ah, Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning in ah. Ka phone sungah koih lai. Denga khang naupang teng sim hi in ah. Paunak a lian 23 a neu 24. Tahoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah lungdam ding, lungkim ding hi, ci hi. Tuni-in ah hih tak ang pai kim, mimal khat kim, pate, pa khempeuh, na tate hang un ah lungkim ngiat dingin ang lamen ung. In ah, ko khangnote zong a cihtak kei zongin ah, pate maw, pa teng khempeuh, Tuni a kikhawm teng khempeuh letsong piakna maw. In tuni a a masa in kong gen nop in ah, letsong piak cih ciangin ah hih letsong ka piak uh pen khangnote in ah kha khat a khat vei ta, khazia i tuam a kinei tua sung pan ah khangno makaite i piak hi zenzen lo in ah khangno bup in i pate tungah i piak hi cih tua masa in ngen nuam ing. In a phot hi in ah, hih sungah pa dam lai teng khempeuh na khut hong lapsak dih sin ua leh. Ka pa dam lai hi a ci. Ok. A tamzaw, a lang tamzaw bang maw. Lungdam in a khia kik bo leh. Tua leh pa dam nawn lo, ka pa dam nawn kei nusia khin a ci teng e leh. A lai. Tam veve uh cei. Lau vet kei bo. Nong nusia ngei lo, tawntung pa in ah nusia ngei ngiat lo ding hi ei. In ah, a dam lai pate in zong in ah, i pate kiangah pa aw hong it ing i ci ngaungau ngei hiam? Tuni in ah a thakin phawksak nuam ing. I pate bel khangno lai ahih manin ah i pate kiangah pa aw hong it ing ei, pa aw hong phawk ing ei i cih ding bel na baih vet lo e. In ah i pate bel siang ngen mahmah leng themthem tek bel kikhasiasak tek e maw. A tam a tawm bel i pate in ciamteh zaw in cin kei bang 2016 kum ah ka pa phawk lua mahmah ka hih ciang ka pa kiang, ka pa hopih in ah, pa aw, phawk mahmah, ngai mahmah ing. Na tungah kampauna tawh hi zongin, ngamtatna tawh hi zongin, thuman lohna tawh kong khasiatsakna tam mahmah ding hi pa aw, maisak in. Pa aw, ngai mahmah ing ka cih ding pen na hamsat mahmah e. In ka pa kiangah tua ka cih pan kipan ka pa la lungdam, kei zong lah suakta mahmah in ah, ka pa tawh ka kizopna hong nuam semsem e. Tua ahih manin ah tuni in ah, khangno khempeuh pa nei lai ta leh, pa nei nawn lo i ta leh, i pate tungah pa aw ngai mahmah ing cih ding maw, a mangngilh lo ding hi hang. Tu laitak in ah, na hopih thei kei phial zong maw, na hopih hunhun ciang, pa aw, phawk mahmah, ngai mahmah ing. Tua tan lungdampih ahi zong bang no i thangah dandan maw, pate kiang na ci tangtang un cih a masa in tua ngen nuam ing. In ah pa teng khempeuh dingsak mai un la maw, khangnote in hawmsak hen la. Pa khempeuh ding phot vua leh. Pa pithakte zong maw? Ding lo maw le? Oi. Pa pithakte zong. Pa pisak liklek. Hawmsak un la. A nung lam pan thum khawng maw, tua ciang hih lamah zong nih khawng paisak un la maw. Tua ciang a tungah zong na na paisak leu cin maw, khat khawng in ah. A ngah masa sa na tutsak vo leh. A nung lamah pa tamzaw na, tuni pen ko ka ngelna uh leh hih dan a kineh liah, kineh ngawp hi kei leng bel ko i ngaihsut leh hih khuampang ciang khawng pen pa teng tutsak ding ka ci uh na. Ahi zongah i tutna sempi mahmah lo ahih ciangah hih dan a kitusak bilbial cih dan hi. In na theisiam un cih. Pa khempeuh tua lungdam mahmah ei. In ah, a tawpna, ka tawpna dingin ah, tuni a lai khat ka muh khat sim dingin ah tua tawh letsong piak kawmkawm in kei hun a mansak hi ning ah, khangnote lam pan a mansak hi ning ah, Zuapa itna, Kilbang khanna, Zua Sau Lim, Lailung muanna, Zuapa Anglum, pon nih thumte, hong vak hong tah, ham bang hong huai, nau bang hong kem, lungmawl von tawi, va bang pilin, lenpih gual tawh, tan bang kim nang, siansin thu le nunna laigil an bang hong muam, ci bang hong theh. Mailam nun nang vai hong hawmsak, sianmang zing vai hong hawmsak Zuapa, hawmsiam banzal, lelsiam tongsiam Zuapa Tongdam, vontawi, vonte zaitha, ma ciang khankhua lo bang khual nang, tongsia, tongsan thei loh singta gamah, lungkham sinkham gentheih thuakin, kisam siasum lam bang zong maw, Zuapa itna telzawh baih lo, nuntak tha keke, khangcing sem leng tel nuam sem e. Hih ciang ka tun ka pa vang awi ing, zua vang awi ni, zua vang awi, zang ni awi ing. Hnahnuai lenna muang tum ing e. Thangvan dawnkai sun nitang bang zua vang sun ni awi ing, awi nuam ing e. Pate khempeuh, tuni a kikhawm thei ta leh, kikhawm thei lote hi ta leh, na omna ciatciat uah Topan kem hen la, kum tampi, kha tampi, pate ni a muak zo ding leh, thupha sang ding, tate ding thupha suak ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Pate khempeuh, Happy Father Day ci ni leh. Lungdam ei. Pawlpi lam panin zong om ahih manin a khangnote nong hawmsak dingin a cial ni inlan mede, khangnote thum le li hong kitangzangsak unlan. Pawlpi lam panin a pate pahtawina a tuam vilvel a tu kum pen hong kigel hi inah, nupi makai, khangno makaite kiangah zong a gen ngam lo uh upate inah a ip khinkhian uh hong hawm ding ahih manin a papi teng khempeuh hehpihna tawh hong na dinsak lai unlan mede. Inah original cih dan khawng gengen uh inah maw, a sit cih khawng gengen uh inah nakpi takinah ngaklah huai hi. A ngah masasa hehpihna na tutsak un maw? Ahi sitset khat hi inah ken zong thei nai keng maw? Inah original khawng ahi kei a sit khawng cihcih inah en ciang inah hong nuam mahmah hi hang mede. A nung lamah zong inn tungah zong a om khak leh mede, inn tungah papi a om khak mah leh zong na na pilvang un maw? Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl von tawite lam bang lampi. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong. Pate bel a maitai lo om kei mete tuni bel. Hadawk vive hi maw kei ka laisai. El lawm thei luai leh. Khai le tua bang i cih kawmkawm in a mete i hunte a ban a pai ni inlan. Tuni inah pate itin ngai inah, letsong piakna tawh itna hong lakkhia, Sunday school pan hitaleh, khangno lam pan hitaleh, pawlpi pan hitaleh, nakpi takinah lungdam hi ung cinah pate tanginah lungdam hong ko ung. Inah pate a dinginah lungdamna thupha a bawl zo, a pia zo, a sem zo semsem dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai le tu inah, neihsa tawh biakpiakna lut ni inlan, Sia David in hong makaih henlan, tua sunginah phatna la hong nei dinginah Ngelnu le Siamnute sam ni inlan, amau zong kiging pah henlan, sumpi hong kaihkhopsak dinginah upate a kisehsa om banginah, hong pai nadinginah Jesu min tawh zawn hang ei le. Happy Father's Day. Tuni pate etlawm deuh le kilawm va maw taw. Hi na, na gei uh a pate a om teng kiangah tuni nong kithawi dan hoih lo mahmahte na kici sin ua le. Nupate a tukhawmte nong u hong hoih lo mahmahte na kici dih vaw. Nakpi takinah lungdam hang ei. Hi na, Topa inah kum khat a khat vei a kinei a kibawl zel ahi pate ni nuam takinah hong mangsak thei, hong dawnsak thei maninah i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. I pate mahmah zong cidamna khansauna thupha hong piaksak inah a sepna bawlna uah Topa hoihna a kimu semsem ding innkuan nuam ahi semsem ding mimal khat kim Topan thupha hong pia hen aw. Inah a kaikhawm dingte, piakkhiatnate a kaikhawm dingte hehpihna tawh nungpai nading unah a kisam hi hang. Hi lamah lem dia. Tua sung tengin ah, zing ciang papi program om in ah tua ni thum zan nih le sun thum ding pen ni khat in ah kigel kik in ah pate pen nasep tek tawh kibuai tek ahih manin off day kila ngam lo. Zi le tate kong it kong khual dan uh tua hi pah mawk ahi ve. Off day la ngam lo, zing ciang ni khat bek hun ngah hi mawk uh ahih tak ciang uh ah zing ciang ni khat a hun kilaih ahih manin ah, papi program ah a pai ding peuhmah pen biakinn ah zingsang nai 9 in kitun tuah in breakfast a lim penpen ne khawm ding, breakfast KFC khawng i duh le ne ziahziah ding hi mai maw. Ni khat bek hi mawk ahih ciang a, nuamtak hun zang khawm ding sun khat maw hi in ah sun khat pen hun nuamtak va zang khawm ding hi hang cih tua zong, thunget ma in ah i neihsate ah ma in ah gen nuam ing. Tua hi in ah i kihel ding hanciam ni. Zi le tate pa kei le i pate zong maw ka laisai, suakta lua naupang mah a bang uh in ah nungkum bang pen ua tuitalna khawng ah a tal caca a leng caca uh hi in ah. Tua hi tak ciang a kikhahkhia ding suakta ngiat ding mate. Hi in ah ki fellowship ding kilawmtatna nei khawm ding i hih manin ah pa a kici khempeuh le hun ngah thei khempeuh in ah a na takin hah ngaihsut in ah i pai kim ciat ding, i kikholhkhop ding manpha takin ah hun nuam i zatkhop deih ding cih tua zong Jesu min tawh a kizawn phapha hi hang. Topa in ah a pai zo kim dingin mimal khat kim thupha pate hong pia ta hen. Khai le neihsate Topa tungah apna nei ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa nangmah itna le hehpihna tawh na kidim a, aw Topa kote hong it hong hehpih bek hi lo in ah ka kha uh a ding bek hi lo in ka leitung uh a ding mahmah zong a hoih Pasian, a kicing Pasian thupha hong pia Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Pa Pasian, nangmah in ah ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat nong kalsuanpihnate ah, aw Topa nong piak thuphate kicing a tuni in kote lungsim pumpi bek tawh hi lo in ah Topa, nangmah nong piak thuphate mahmah neihsate tawh Topa, biakpiakna lui thei dingin ah damna le thupha nong ngahsak manin na tungah lungdamna kong, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na min hong kiphat tawntung ta hen. Aw Topa Pasian, tuni in sawma khat hong paipih mite in na kamciam om bangin thupha ngah hen la, aw cikpiakna anpal a pia mite, aw donghuh a pia mite, itna banzal, aw Topa khazia i tuam nupi talent a pia mite, mission a piakhia, aw pakhing piate hi ta leh, nekkhawm piate hi ta leh, hih piakkhiatna khempeuh na kamciamna, na thu, na thupha amah bang nangmah in na vantung tawlette hong hong in, amaute tung mimal khat kimte tungah thupha hong piaksak in ci-in Jesu min tawh thu kong ngetsak hi. Aw Topa Pasian, hih Topa nangmah nong piaksa neihsate Topa nangmah mai kong paipih uh tak ciangin a namtin hong sansak in ah, a kizatna kizekna munah Topa nangmah itna le na hoihna kiphat tawntung ngiat ta hen. Mite in Jesu nangmah lim le mel a muhna uh hi ngiat ta hen. Na itna a thakin phawkin, na hehpihna a thakin ah Topa hong phatzawhna hong suaksak ngiat ta in. Damlo mite in damna, lamet bei mi in lametna, gilkial dangtak mi in gilvahna hi ngiat ta hen. Gupngah kitel nai lo mite gupngah kitelna suakin, aw thanem mite thahatna hi hen ci-in Jesu min tawh lungdamna kong nong piaksa thuphate na khut sungah Jesu min tawh apin thu kong ngen ung ta mek ka Pasian aw. Amen. Piakkhiatna hong piate ahi zongin ah, phatna langsa Ngelnu le Siamnu tungah zong lungdam hang. Topa'n a tanute ama min phat zo semsem ding le pate a pahtawi zo semsem ding thupha hong pia ta hen. In ah, tuni in ah i hunte kigak ahih manin ah i pawl ap ding a om a, i om a leh nitak ciangin ah pawl apna kinei ding hi cih kizasak hang ei maw. In ah tuni om lo phot ding hi. In ah thuzaksak ding khat om in ah, zan in ah i Sunday School siamah nu, Siamah Lunpi i nu, pianna nu in ah, Zangkong panin ah damlohna tawh hong nusia ahih manin amah i dahpihna le i thuakpihna tuni in ah i pulak hi. In ah den ciangin ah, nai 4 ciangin ah hehnep tutpihna biakinn ah zang ding ahih manin ah, a kihel thei teng zong hiah biakinn ma ah a om suak ahi zongin ah, inn ah ciah nuamte zong a pai kik nuam i om a leh tua kizasak hi hang. In ah tu in ah, ex Siansong Cahaya nupite a omna leh om mete. Om in ah amah khutbetna tawh muak ziahziah ni, ex Sian lahna hong nei sin ah Jesu min tawh sam ni leh. Halleluiah. Ko nupite in zong maw, Chaya nupi bek hi lo a, ZCA nupi tanga pate pahtawina la maw, a la hong sa ding hi leh hong ko mi li in aw li paisuak ding ahih mana ko khut i siam man hi lo a maw, khut le khe tawh Topa min phatna hong hisak nuam ing. Tua bek tham lo a pate, pa ang sungah hong paisan khinsa pate hi zonga, tua a om hiah i leshih pate a ding maw, tua i tate hong kepna, hong vaknate, tuate tungah lungdamna maw, lianpi le pate tungah itna maw, zahtaknate hong pia ung cih tua hong gen masa nuam uh. A siam bel hi hethet kei ung maw, ka kituak lohna khawng uh om le zong i hoi khatte gen na maw, a la a ngaihsak kei, a aw a ngaihsak kei, a thu a ngaihsak un a ci mah banga maw, ko zong a ya i hi a lamalte maw, ka lungsim vua hong suak pate ka pahtawi nopna uh ahihna maw, tua hong gen masa nuam ung ci, tua hong gen nuam ung ei le, pate khempeuh Happy Father Day ci hong gen nuam ung ei. Khutbetna pia ziahziah lai ni. Siam mahmah, pate pahtawina la hong sa ahi zongin ah lamna tawh hong lak i Cahai a nupite Topa nong zangsak semsem ta hen. Khai le tu-in ah i vekin ah dingto ni lan mele. I siapa Sia Thomas Piang Muak kawmin ah, aman a deih tantan hun hong zang hen lan. Den ciangin ah nekkhawm zong om mete. In ah khutbetna tawh muakin ah siapa hong kahto hen lan. Hun aman dong hong zang ta hen. Halleluiah. Lungdam hang ei, na tua kik le guai. Tuni bel a sia piang toktok a kimuh ciang baih kei e. Ena, Mangten kei US pai sawm ta kei te lady first maw. Numei mah usa pek kei le numeite mah nambat khat nai piak kei le an buk ah zong meh lim thei zaw deuh e maw. Numeite mah maitaisak leng tu-in ah kan kuanpihte hong kahto hen la khutbetna hong piaksak vo guai. Naute zong kahto mai vo, thu mang mahmah uh e. Ka tapa mai hiam ci zian, kai ve thu mang sa lua kei ciang a. Thu mang lua hi lel, na sa lua hi lel in ah, siamah nu in ah hong meihset mai le lo dia mate. Ai na meihset nau nei hen la, tua khit ciang ama gen nop bangbang gen hen la, na tuak kik le maw. Hih bang hun hoih hun manpha hong pia i Topa in ah minthanna pahtawina tang masa ta hen. Amen. Tuni in ah, ko innkuan mate, hih bangin ah thugen thei dingin ah, hong sam siate pawlpi mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Ka lung uh zong dam mahmah. Tuni in ah kimeihsetna khat nei nung inla, a neu panpan nung inla maw. Hih ka tanu pen a min Cing Sian Mawi, Mawi Mawi hi in ah, ka nu, siapa nu tu maw, ka nu tu hi in ah, tua khit ciangin ah a lai pen kei pa tu hi in ah Tung San Song maw, Abel Tung San Song hi in ah, San Song a ci om, Abel Ciang Sap Sak om, a u pen Isaac Khup Sian Muang hi in ah, ka teekpa hi tu maw, hi in ah Isaac hong cihsak om in ah, Khup Muang a ci om in ah, bangci, ko bel a tamzaw Isaac a sam maw. Tu hi in ah kei pen ka khua lai lo hi in ah, ka min, ka pian, kei pianpih min maw. UN min ahi lo. Kei pianpih min pen Vung Sian Khawl hi in ah, a tamzaw in Khawl Boih hong ci maw. Tu hi in ah siapa bel gen din, na thei kim lel uh dia. Siapa pen a minpi Thang Suan Piang hi in ah, a tamzaw in Sia Piang a ci om, Thomas a ci om, pawlkhatte a nih a, a kibang lo sa, a kinial khawng na om dan hi. Tua hangin Thomas Piang ci leng zong kingah maw. Tu hi in ah Pasian in ah innkuan cidamna hong pia, hih ciang nuntakna hu hong kawm ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ing. Hi in ah tuni in ah pate ni hih bangin mawte, en pahtawi ngeingai in ah, i kha pate zong pahtawi nuam hang in ah, tuni in ah i siate, Sia Thang Tai zong, Sia Mung ei zong, Sia Lian Bawi ei zong na hehpih takin ah a tungah hong kahtohsak dingin ah thum nuam ung in ah, ko innkuan min tawh mawte, pate, i pa lah hi, i kha pa lah hi mawte, leitungah, leitung thu kha thu ah hong makaih i siate mawte, pahtawina khat pia nuam ka hih manun ah hehpihna tawh hong kahtoh theihna ding. Lungdam mahmah ei le, Topan mailam hunah i siate zong thupha hong piaksak hen la, sathau hong nilhsak in zatsak semsem ta hen. Tu hi-in ah, tuni-in ah Siam Lian in ah tangval hamten zi koici zon di ci hong gen in ci mawk in ah. Tunin kum 30 val khempeuh in khut lam un bel ci nawn kei ning in la. Tunin ah mate, siate, nung tutsak kik vo, hehpihna tawh lungdam mahmah ei, Topan thupha hong pia hen aw. Tu hi in ah, hih dan, hih dan cih bel kihilh gawp theih om kei mate guai. A yang lai khat ka simna pen it masa in la telkik nawn kei in ci tha ngah ing. Bang hang hiam cih leh na it khit ciangin telkik nawn kei in ci maw. Ei bel khat it in ah, a pa ma tawh tehkak pahpah i cianga. Tua i cianga tun mi khat i it le mate, bangci gen dita, kei bang hileh siapan ngit deih cianga ka hoih lohna khempeuh aman puahzawh ngah bei cianga hong la e. Tua i cianga aman a itna tawh hong la in ka hoihna tawh hong la hi lo zaw in maw. Zi zong dite, pasal zong dite in na it khit ciang telkik nawn kei la, la lecin a hoih lote hong kipuahto di hi ci. Hi in cin. Siam Lian zong hi panin ah tha a pe nuam. Tuni mu nai lo kei ciang kikhawm lo maw le gen lo di kei a ka ci hi in ah. Tu hi in ah, amah bek it lo din mate, ko bang hileh ka kingaih ma vua ken siapa pen ka pa hosak e. Kei nong ngaih le ka pa tawh kiho in ci. Ka theih ciang ka pa thukim lo a pen ken ngai ing ci nuam lo e maw. Tu in ah ka pa hosak in ah, tu khit teh ka nu tawh kihosak in, tu khit teh mo ung kha di ka u pen pa tawh kihosak in ah, tu khit ciangin ko hoih taka kiho pan hi ung. Tu hileh innkuan nuam hi ei, kitot, i kitot hang maw, sawt khal lo e. I kam kinial pen ni tum ngei lo. Zan sung nangawn bangci, sun sung bek kikhom maw, zan sung a kiluppi lo e. I hehna maw, tu i ciangin ah, tu khat thang pe nuam ing ei. Tua teng a kicing dia Siam Lian. Lungdam ei le, Topan mimal kim a din thupha hong hisak ta hen, pate khempeuh, pate ni pha din ah thupha hong pe ngiat hen o le, lungdam ei le. Lungdam ei le, ka hun a sau pian a le siamah nu ken ziau dia. Nai, ka khut a naisak amah kician zaw maw? Ka thugente ka mangngilh a le ka ta gel ken di hi maw? Naupang gel zong pen papa thugen pen bangteng gen ci pen inn pana kisit kik ahih cianga a theih uh a le kimawlna paipih di hi leuleu ei ve. Cih dan hin ko a pen ka kimakaih dan a tuampi khat hi na. Aina, ka Lai Siangtho sim khawng a dot ngah uh a le bel ka laisai a duh penpen ka sum neih sunsun tawh kipia hi ve maw? In guai nuamsa ngei, it omna le ngaih omna ci mawk in ah ka theih khialhkhialh le hih e pulpit pen Malaysia kam zawh thum vei li vei peuhmah ka dingna hi in ah, 2017 lai bel, Children Camp ah siamah Cingnu tungtawn in hong zui, mata hong pai thei ing in ni thum sung khawng maw, tintan ni nih maw ni thum khat hin ci in ah, tu khit ciangin ah youth service ah cih dan hi in ah tu-in ah, thum vei khawng hi tam maw, tua hi in ah lungdam mahmah hang in ah ka min pen dema cih mah bangin ah Thomas Piang maw, tua hi in ah dema cih mah bangin ah nuamsa, ka kha in zong nuamsa, e kha zong kihual ci mai ni. Kei bang kha sungah a kidiah te sung mah nuam a sa ngeungeu hi in ah US ka tung zong pen ka thunget pen bang hiam cih leh kha a pom kha a sang mah tawh a kikhawl nuam ngeungeu nam ka hi ve. Ka ci a dam lai siah Pasian a dia diangdiang dih hi mai. Amen. Tua pen nop ka sak mahmah hi in ah a diakdiak in ah hih e pawlpi pen itna nei in ah e pawlpi hong pan mah tawh Sia Gen Pu zong phawk ing, kei dih in ah kha lawm khat mah hi. Sia Samuel Mung zong phawk ing, amah zong ka kha lawm khat mah hi. Hiah Sia Lian Bawi ko kikhawl toto, hiah Sia, tuni, tun mah tawh Sia David Mung, hiah Sia Thang Tate nupa i sungin ah, i kha lamah ka, hih dan a i kihopih zangzang lo hangin ah kha sungah innkuan khat unau khat ka hih manin ah nakpi takin nuam ka sa a, Sia Hau Lian Kham in bang ci hiam cih leh itna tawh e ngaih la zong khum dakdak mawk hi ci mawk ahi ve. Itna tawh a kisa la pen zaknop sa. Itna tawh kigen thu zong pen khum ngiat, zaknop ngiat, itna omna mun limlim pen nuam hi a cih mah bangin ah tuni ken zong hiah ka kha khat in thei a, itna tawh mataw nong sapna uh nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Siang gen mahmah lengin ah, Malaysia ah ei pawlpi Zo Paulian a ei zat pen 50 kim pha ni hangin, tua sungah pen Pasian in thupha hong pia in ah, zinmang zong kinei, kei bang tu kha sung Agape biakinn ah hun a zang kha lo kei ve nipi ni. Nek ngaih kha zel, a na zel cih tawh in ah, ka sermon bang bel thum le li bang om niai nuai kei. Tu kal ka gen dih hi, ka cih zihziat a yang, e lawm, e kha sungah e lawmte mah ih cianga hong pai sunsun cin, a na zel le deihsak le zel ih ciang pia kha zel, pia kha zel, pia kha zel in ah, kei bang tuni ho, tu teng gawm dih kiam a ci dektak ing a yang. In Sia Lian Bawi zong hun a sau a na telsiam un, Bible study ei hang pen mataw, ai thei mah dih a hang cin a, ei hun khat mate. A hun khat tel lian niang ei mataw, kideihsak kivei. Ci ni, ei innkuan vai pen pa dinmun a i neih cianga, pawlpi i pastor khat pen pa dinmun hi in ah, ei pawlpi i kisap pen en thei pen zaw veve midang sang maw. Tua ciang kei bang kiging ci ta, kiging den kei kai ve kalsim a yang ngah ngei mahmah lo. Ci dan hi in ah, bangbang ei zongin ah ka lungsim ah a suak, a tom thei penpen in ah hong hanciam ning in la. Amen. A tom thei penpen hanciam ning in la. Remote control om thei a, kizat thei a le bel nuam mahmah ning ei maw. In ah tu hi hen la, e vekpi in ah, a zenzen in ah damlohna tawh a ding thei nai lo ahi zongin, nautawi a ding thei lo ahi zongin ah, a cidam teng ci ni maw, a lemtang zaw deuh teng e vekpi in ah ding khawm in thu khat ngai leng lunggulh hang. Tua thu ngai kawm in ah a tawpna ah e pa teng khempeuh a ding thungetsakna khat mate, nei nuam lai hangin mate, Sia Lian Bawi in ah tua hong neihsak hen la, tua khit ciang e sermon taktak maw, a tak lamah paito pan leng cih pen gen nuam hangin ah, hehpihna tawh, lem lai ngei, ding leng senpi ngei, lemtang ngei ci khempeuh hong ding un la maw. A yang naupai ahi zongin ah, nautawi ahi zongin ah, damlohna tawh a ding zo nai, a ding zo lo mate, hamsa ding ding, sawt a ding ding hamsate amah le kitelsiam mahmah hiang cih pen gen nuam hangin mate. Thu khat, thu hong dong nuam ing in ah, tua thu kong dot sungin ah no na lungsim ah na kidawng leu cin lunggulh hang ei mate. In e nute zongin, e pate zongin ah, in e lungsimte Topa mai-ah sungkhia in ah khatvei lungngai leng lunggulh hang ei, e nuntakna khatvei. Tuni in ah a masa penpen in ah pa cih kammal, pa cih kammal e loh ciangin ah na lungsim ah bang suak hiam? Khatna, ei thei leh e mitte mitsi in ken a thu hong gen ding hi. Pa cih kammal e loh ciangin ah na lungsim ah bang suak penpen hiam? Na pa, pa cih limlim pen bang danin na mu kha hiam? Na neu lai-in ah pa tawh kisai na phawk diak, na phawk diak pen bang hi ding hiam? Nuam na sa hiam? Ahih kei leh nuam na sa kei hiam? Na pa in, e pa in hun hong pia zo mah hiam? Nang a dingin ah, "Pa aw, kimawl nuam ing, hun nong pia zo diam?" a cih ciangin, "Manlah lua ing ei, ka hun kigak lua ei, nasep tawl ing ei," ci-in ah hun hong pia zo kei hiam? Ahih kei leh e pa'n hun hong pia zo hiam? Hih munah pa ka cih, i cih ciangin ah, pawlkhatte keimah bangin neu lai-a pa'n nusia kha thei ding hi. Ahi zongin ah pa tanga leitungah Pasian in mi pawlkhat hong koihsak hi. E nu hong koihsak om hi. Pa mun, nu munah a dingkhawm nu pawlkhat om hi. Pawlkhatte e u penpen pa hi thei ding hi. Pawlkhatte e papi e gang hi kha thei ding hi. E pute hi kha thei ding hi. Tuate na lungsimah na koih inla, tua kong dotna khempeuh nong dawng nanginah, na lungsimah nong dawng nanginah hong thum nuam ing. A zenzen inah pa dinmun a om khinten zong ka tapa tawh, ka tanu tawh hun ka pia mah hiam ci-a nang lamah na lungsim na lak dinginah hong zawn nuam lai ing. Pa in na hihna bangbanginah hong sang hiam? Na thanemnate hong sang hiam? Na hihna khempeuh ah hong telsiam hiam? Na pa tawh na kikholh sung nuntakna lungngai kik inla, kammal khat bekbek tawh pulak lecin tua kammal pen bang ahi tam? Ka pa pen sikan a nei pa hi ahi hiam? Ahih kei leh ka pa pen a nunnem mahmah hiam? Ahih kei leh ka pa pen a zulhzang mahmah hiam? Ci-inah na lungngaih theih nanginah tuninah na lungsimte Topa mai-ah sungkhia ding hiam? Na pa tawh nam sunginah khamuang mahmah in om kha na hi hiam? Na lungnuam inah patauh nei lo inah nam kha hiam? Na pa na hong kawi ciang, hong nap ciang, hong angvan cianginah na lungsimah bangci feeling nei na hiam? Ahih kei leh na pa'n hong kawi ngei hiam? Ahih kei leh na tapa, na tanu hong ngai lueng, ka tanu aw, ka tapa aw ci-a na kawi ngei hiam? A zenzen aw, pa aw, ken nang ngai lueng cih kammal na genkhak zenzen a leh na pa'n bangci hong dawng kik dinga lamen na hiam? A tawpna ah nang a dinginah i biak Pasian pen pa dinmunah na koih kha hiam? Tuni inah vanah pa khat nei hiam? Heavenly Father, vanah pa khat nei hiam? Aman hong nusia ngei lo a, aman hong kem den hi. A zenzen inah pa dinmunah om a, e tate tungah e hih theih ding zah a e hih man khak lo om a le zong tuni inah thanem kei ni. Pa ahih hanginah tuni inah e tate mai-ah khial ing, mawh ing ci ngam ding hi hang. Pate in zong ci ngam ding hi hang. Kei pa hing ci-a kihsakna nusia in, ka tanu ka tapa aw, na khelh zenzen a leh khial kha mah ing ci ngam ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni Bible study a gen mah banginah Efesa a lian 6 a neu 1 pan 4 a sim leng, khatna ah tate i mawhpuak ahi a leh nu le pa zahtak ding. Tua nu le pa e zahtak a leh e khansau ding, e cidam ding, lawhcing ding, mapai ding ci-inah, a nihna e sim ciang bang ciam cih leh nu le pa aw, na tate khasiasak kei un ci veve hi. E tate e khasiasak kha hiam? Kisam lopi-ah e tawng kha hiam? Kisam lopi-ah e sat kha hiam? Kisam lopi-ah e vel kha a, a kisap lohna ah e gamtang kha hiam? Nu le pa zong etteh tak i theih nangin, ka tanu ka tapa aw, sorry, I'm sorry i cih theih dinginah tuninah lungngai kawminah e nuntakna ki-ap leng lunggulh hang. E vekpi inah e tate khong mah a gei a om thei leh ka lunggulh mahmah hi-in, a yang e mun le mual in hong pia lo ahih teh thu ngen khawm pak ninla, ki-ap pak ninla, paten hehpihna tawh hih takah e paten e gei-a e zite zongin, e tate, naupangte, khangnote zonginah thu ngetsak leng lunggulh hang. Hehpihna tawh pate khempeuh hong ding unla, a dangteng hong tu-in, pateng khempeuh in na gei-a mite khut nga inah thupha pia in ki-ap inah, a tawpna ah mate tuni tate din thupha piakna ahi zongin, pate din ahi zongin ah thungetna khempeuh Sia Lian Bawi Jesu min tawh zawn nuam hi hang. I vekpi in ah i tate din thungetsak ni. Na khut uh na nga un sanggam naute. Na gei-a a tu pen na ta bangin tuan in ah thungetsak in, thupha pia in. Tuni in ah mi tungah na bawl mah bangin nang innkuan sungah, na bangkua sungah thupha hong tung ding hi. Ei vekpi in ah thungetsak khawm hi ngai ni in ah siapa a zawn hi pah ding hi hang hi. Halleluiah, halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung ei tuni-in. Oh, rarama salama kurama salama kurama salama kurama salama kurama salama kurama. Oh, rararararama salama kurama salama kurama salama kurama salama. Oh, na Jesu na bang ngah ta. Halleluiah, Jesu na bang ngah ta. Oh, Jesu na bang ngah ta un. Halleluiah, amen. Jesu na bang ngah ta un. Oh, rarararama rama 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 salama kurama salama. Halleluiah, salama kurama salama, Jesu na bang ngah ta un. Oh, Jesu na bang ngah ta un. Halleluiah, Jesu na bang ngah ta un, Jesu na bang ngah ta un. Oh, Jesu na bang ngah ta un. Oh, rarama sala, Jesu na bang ngah ta un. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, vana Pa, tuni-in na min tawh na tate thupha pia ung ei. Oh, rarama salama kurama salama kurimi kinimi. Tanote tungah thupha om ta hen. Nute tungah thupha om ta hen. Pate tungah thupha om ta hen. Nungakte tungah thupha om ta hen. Tangvalte tungah thupha om ta hen. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung. Oh, vana Pa, tuni-in nangmah kong nei uh hi. Tuni-in a nunung pa nei nawn lote tungah Everlasting Father, tawntung Pa na hihna hong kipulak ta in. Na itna tawh hong khalum ta in. Oh, na hoihna tawh hong tuam ta in. Pa, nangmah ang sungah kote hong lungmuangsak ta in. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, rarama salama kurimi salamai kurimi. Pa Pasian, tuni-in ah, oh, Topa Pasian, tu le tate khempeuh, tuni-in ah Topa, ka zi ka tate uh a kipanin ah Topa, nong piaksa tanote Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, cidamna ludamna thuphate hong piaksak inla, na hoihna thuphate simin, oh, pa khempeuhte, Topa Pasian, ka lim vuah ka zi ka tate uh khamuangin lungmuangin ah, oh, Topa, nangma hoihna, nangma hehpihna, nangma angvanna sungah khamuangin tawldam ta uh hen. A diakdiakin ah Topa, tuni-in ah pa tawh omkhawm nawn lo khempeuhte tungah, vana Pa, nang hong nei ka hih man na itna, oh, na hehpihna tawh na tate hong angvansak inla, na anglum sungah Topa, lungmuan khamuanna tawldamna hong piaksak ta in. A diakdiakin Topa, pate mahmah zong Topa, tuni-in ka zi ka tate uh tungah Topa, kampauna tawh, mukpauna tawh, khut le khe tawh, ngaihsutna tawh ka bawlkhelh ka sepkhelh khak uh, na kammal tawh kituak lo a hilhkhakna, pattah taikhakna ka neih uh leh, pa khempeuh ka mawhnate hong maisak inla, oh, ka zite uh ading, ka tate uh adingin ah Topa, pasal hoih, oh, Topa, pa muanhuai, pa hoihte hong hisak ta in. Nangma itnate kote sung panin phulkhia in, luangkhia henla, oh, zi le tate lungmuan khamuanna tawldamna hong hisak ta in. Pa khempeuh zong Topa, cidamna ludamna thupha hong pia inla, lamet bei mite lametna thak hong guan kik inla, oh, khansauna, oh, cidamna ludamna thupha hong pia ta in. Pa Pasian, tuni-in ah, a diakdiakin ah, oh, ko pate mahmah zong, ka pate hong om lai om in a om nawn lo om tampi tak om ka hih manun ah, ka pate hong nusiat Topa, thukhualna, itna, oh, veng le paamte tawh Topa kisel lo in ah, oh, hong nusiat uh Topa Pasian, oh, thuhoih lapa legacy-te a nuntakpih, oh, Topa Pasian, kalsuanpih, ka khangnote tung uah Topa a hawmsawn siam pate hong hisak ta in. Next generation-te tungah thukhualna, itna, oh, Topa, nangmah zahtakna, kote gamtatna, kampauna, oh, Topa Pasian, ka hihna bangkim uah ka tate tung uah hawmsawn zo dingin pa khempeuh tungah thakin thupha hong pia ta in. Vantunga Pa kong neih uh Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Ka hih dandan uh hong sangin hong itin, Ka hih dandan hong angpuamin hong puahin hong zunin ah, nisimin ah thupha hong pia Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Pate ni in a nung pen a mai pen dongin hong kikhawm thei lo pate, hong kikhawm thei lo nute, hong kikhawm thei lo nungak tangvalte a kipanin ah inn tungah naupang khempeuhte a kibangin tuni-in Pa na maipha hong zonna khephung kong zuan uh hi. Thupha hong pia ta in. Jesu min suangin thu hong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le Topa na e pate mimal khempeuh tungah thupha om ta hen. Den lam in ah maw taw Bible study ah e siapa in ah tawmcik khat tangkha lam hong pia i teh in a nung lamah khuaizu tawh velam ni maw? Hei, tua khat gen nuam hang in ah, e gen nop pen i pa lungtang bang i ta guai, i pa lungtang maw ta, i pa lungtang cih tawh Pasian kammal kikum leng lunggulh hang ei guai, i pa lungtang maw? Lai Siangtho khat hong teel ing in ah, ken hong sim ning. Korin nihna a lian 6 a neu 18, PowerPoint a bel at kha keng in maw? Ei hang nai na. Korin nihna a lian 6 a neu 18 ah, ei pen note pa hong hi, kei pen note pa hong hi dingin note keima ta na hi ding uh hi, a ci hi. Kei pen note pa hi-in note pen keima i tate hi ding hi ci-in ah Pasian kammal in ci. Amen. Tua ciang tuni in ah nambat khatna e gen nop pen bang hiam cih leh, pa cih kammal limlim pen, KJV maw taw, Manglai KJV ah pa cih kammal limlim pen bangzah vei kimu hiam cih leh, 979 vei kimu hi ci mawk ahi ve. Tua hi-in ah hih sungah a khatna pen e gen nop pen bang hiam cih leh, pa lungtang i cih ciangin ah pa lungtang pen lo, e pa lungtang. Amen. E pa lungtang ci sin ua le khat vei lai. E vek a e neih ei ve. Amen. E pa lungtang hi sanggam nuam. Pa bek hi lo maw, e pa lungtang. Khatna e gen nop pen bang hiam cih leh, e pa i lungtang en taktak leng in ah khatna kimu pen hong deidan lo e pa hi mawk hi. Amen. Deidanna a nei lo, hong deidan lo e pa hi. Matthai a lian 5 neu 25 hong sim ning. Tua sim ma in ah khat thu gen nuam pak ing. Kawlgam a kam lai in ah kei Pasian thupha tawh Malaysia pen 2010, March kha, sorry, March, June kha na tung kai ve. June kha tung in ah ka tung ma siah pen kum 4 sung sangkah kawm in ah Pasian na sem in, tua sungah Kawlte lakah mission ka sepna ah ta thum nei kai ve ken. Zi nei nai lo, ta thum nei ken. In ah amau teng thum pen a muapu hi in ah a peng vive in ah a thum ah a peng hi in, amau nuntak ham, Kawlte lak hi in ah a hamsa, ei sang a hamsa zaw ei ciang in ah, kei bang Sani ni, Nipi ni pongman tawh pai den in ah, a pan pen bang ci hiam cih leh, siapa aw, hih naupang teng thum pen nangmah man min hong phuak in ci. Na tate hi ci mawk ei ciang a, ei zong ta nei hi mawk. A min Zo min pia suk ziahziah maw. A thum a Zo min pia. Tua khit ciangin ah, khat vei, a tamzaw pen mission ka pai ciang a pen, sa ka kah uh ciangin ah, ei sang a a nei zaw pawlkhat cin sen inla, Kayin lam, Kachin lamte khawng bang hi leh, amau pen nih li lam pen hau in ah, a puan khawng uh zong hoih mahmah, a bawmbi khawng hoih mahmah in, a hiang puan pho in ah kia leh buan lak i ciang a pen tawm kik nuam lo in, hih ka sawp kik hang hoih nawn kei inteh ci-in amau pen nusia suak ahi ve. Ken tua teng khempeuh pen kaikhawm in ah, a neite kiang, nang hih deih nawn lo takpi maw ci, deih nawn keng a cih takpi a leh ken la in ah, amau satpiang kawmin hi lai ei ve. Satpiang khawng kikawm hi bia lei ve. Na sia na sauna in ah, amau satpiang kawm in ah, sawp in ah a siang siset ciang a, puanza kipan tawh na tawi in ah kei mission ka pai ciangin ah Sani ni zing tung a mission pai in ah, bekpi khat tawh kalsuan in ah ka pai ciangin ah, tua naupangte thum a muapu maw taw, a dangte tampi tak om cin in ah, ka lungsim hong lak, hong la diak pen tua teng thum ahih teng gen pak ning inla. Ka piak ciang a khatvei pen, ka piak pen, puan Letsong kipia in ah pawlpi pan a. Mi thum in ah a iang puan nih bek. Amau tawh kituak ding nih bek. A pa kiang hiah i tate ni ka ci a leh hong sim in ah, siapa hih amau thum hi a, a puan pen nih bek hi ven ci. A lem dandan na gel ve ka ci a leh, sia hi dan i lemsa keng, khat in silh kha lo ding, khat nih in silh ding cih pen khat khuadam lua ding ven hong ci lian. Khat e ngah ciang, hih nih pen kem lai ni la, khat e ngah ciangin ah pia pan ni ci maw. Zahtak mahmah ka hi ve aw. Naupang no a suak cil khat pen thei het lo ding, tel het lo ding ahi ve amau. E pia ziau zong nih pia khat e pia kei zong tel lo ding. Ahi hang ka tate khat khuadam lua ding ven. Nih pen ah khualumam ding, khat pen khuadam ding. Ai, siapa aw, tu veve pen, tua veve pen, nih a pen kem ni la, a kik ciang nang nong puak ciangin ah, thum e ka kim ciangin ah pia pan ni ci maw. Halleluiah. Pa itna hi sanggam naute. A taten thei lo napi in, naupang mahmah lai zong pai thei nai lo napi in ah, e nu le e paten pen hong deidan het lo hi sanggam naute. Pawlkhatten pen hong deidan a ci kha mawkmawk hi uh teh. Deidan peuhmah lo nu le paten. Ahi hang thanemna khat om. Ei tawm khat pilna lamah kithanem in ah, pau le ham lam ahi zongin ah gamtat lua hek pan e siam loh man a e taten hong telkhial bek ahi ve. Ahi hang ta, pa dinmun, nu dinmun e ding taktak ciang maw, kideidan peuhmah lo hi ei. A sia pen la kingai ei. A dik pen la kingai lel ei. E itna, e ngaihna pen kibang mawk ei. Amen. Tua ciang Lai Siangtho te mah pen sim pak leng in ah, Matthai sungah pen bang ci hiam cih leh, Pasian kammal in zong Tua hileh vantunga om na pa uh, tua hileh vantunga a om na pa un tate na hih thei, tate na hih thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in mihoihte le misiate tungah a kibangin ni tangsak khawm a, a gamtat pha le a gamtat siate tungah zong a kibang mahin guah zusak hi ci hi. Halleluiah. Tuni-in ah e Pa Pasian in zong pen gina ta leh, gina kei ta leh, hoih ta leh, hoih kei ta leh, a kibanga guah zusak, a kibanga ni tangsak hi cih pen khatna ah kimu om in ah, e Pa pen, e Pa in ah pen deidan hong nei lo hi cih pen khatna ah gen nuam hang. Nihna ah hehpihna a nei Pa. Hehpihna a nei Pa. Tangval khat lailam zo pian in ah, tan 10 hong kah in ah, tan 10 a kah cianga thupiang taktak hi in ah, a min hong gen dah ning in la maw. Tan 10 hong ong cianga ama i ut mahmah doctor mah tawh matzanga val hong ngah ci ni, Kawlgam bang hi leh. Matzanga val hong ngah cianga pen doctor lai hong lap ciangin ah, amah nuam mahmah in, a nu nuam mahmah in, a kamtawm mahmah a pa zong nuam mahmah hi. Ahi hangin ah a sang kah lai-in sang pai leh a pan kongkhak mai pana tadinsa simsan lel in ah en ziau, ciah lel ah en ziau, kamtawm pawl hi dih ahi ve a pa pen. Tua leh a pa i thanemna pen bang hiam cih leh a tuilam su thei in ah, zu dawn thei in, phiat thei mahmah lo hi. A tapan bang ci den hiam cih leh, nu aw, ka pan hong ngai kei ci hi. Ka pan kammal khat zong ka tapa aw hong ngai in cih ka suak a kipan za nai keng ci mawk. Thanem pian, khasia pian. A pa i a chini khat ahih cianga kamtawm lai si, amah le amah a pa pen thanem kisa, zu le sa kidia ahih cianga pen a tapa pen zong a itna a lak dih zah lak zo lo ahih cianga a pan a tapa khasia ta a pa tungah. Tan 10 hong ong ta. Nuamsa ziahziah a pan zong, aw, nuam tak hang ei ci a, a lam lian luang pen a lungsim a nuam mahmah cihna pen tua pan hong gen neng. A tapa tan 10 a phi a ong lian, a theih lian ciangin ah a pa pen khual hong zin ei ve. A zi kiang, lawm aw, khual va zin ning ci. khual va zin. A tapa bel kha sia semsem. Tapa doctor khat a piang ding, sang kah ding pen hong nusia in ah khual hong zinsan ci. Tua leh sawt lo in ah a khualzinna pan a hong si. Hong sih ciangin ah inn lam hong zuan a luang tawh a tapan, ka pan kei hong it kei mah ci ci lai. Ken bang it ding ka hiam ka pa? Ci. Tua leh a naseppih gam mate mun dang a naseppih a lawmte khat in sihgui ni in ah bang thu gen hiam cih leh, hih e pa in ah a tapa pen ngaih cih tak a ngai in it cih tak a it hi ci. Ken bang hang thei ka hiam cih leh ci, nasepna ah nisimin ka tapa pen maw tun pen seiciang kah ta hi. Amah pen sawt lo a doctor piang ding hi ci kipak mahmah in gen den mawk ci ve. A diakdiak a bang ci lai hiam cih leh, kei pen maw hih nasem a kong paina a thang in ah sum deih hi masa lo in ah ka paina a hang pen kei inn ah om leng lawm le gual teng tawh zu le sa tawh kidiah ding khit ciang a ka zu ka phiat zawk khak a le ci a hong pai hing ci. Zu dawndawn khat hi leng pen ka tapa siavuan hi ding ah, siavuanpa i pa pen zu dawnpa kici ding a kikawk ding, kei hang a ka tapa pen mite et neu ding a om ding ciangin ah kei pen zu phiat ding a khual a zin hing cin. Zu hong phiat mawk. A phiat dan khat kisam hi ding ven. Hong siaw mawk, hong puk lian, hong si mawk. Tha khat a hong phiat ahih ciang a, a yang a sih ma in ah a lawmte kiang, ka tapa nong gensak in, ken ka lungtang sung pan a ka ngaih den hong pai den hing ci mawk hi ci. Tua ciang a a tapa khitui naptui luang kiukiu in ah a pa luang ah a mawhnate sut hi. Tuni in ah e pate pen maw, e nute zah a pau sosau thei kei mah inteh. A yang a lungtang ah hong pai den hi aw sanggam naute. Halleluiah. Hong it cih tak a hong it. A kam uh bel tawm khat mate, ei pasalte ko pastorte bel phadawm zaw lai. Ko ka gang khat bang bel ka lai sai. Ka ni tawh kiteng lai kiciam uh e, no kici kizawl thu kigen ci. Kici ziauziau ci. Mit tawh kivik ziauziau ci. A dangte gen nawn dan hi, a ta neih dan khong kigen nawn dan hi la. Pau hun om vet lo ci, kam tawm lua ka gang pen. Kam tawm lua hi mai. Zawl thu kigen pen mit tawh kigen ziau dan hi ve. Kiteng dia ci le khat zong kici ziau dan hi tawh. Senpi ziau dan hi ve. Pasalte a kam tawmte a tawm dan. Tua ka gen zah sang zong tawm zaw lai. Ina, tua zah tawm hi na. A yang a lungtang ah hong pai kik kei hi tate. Amen. In, e Pasian kammal in zong mate a gen mah bangin ah Late nambat 103:13 sungah zong mate. Pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hong hehpih hi. Pa in a tate a hehpih mah bangin ci hi ve. Pate in tate hehpih mahmah cihna kilang mata. Hih paisuak vit ninla a thumna ah i gen nop pen bang hiam cih leh, hong puah nuam, hong zun nuam e pa hi. Lai Siangtho a mun, Isaiah a lian 64 a neu 8, Hebrew a lian 12 a neu 6 pan 10, kician takin a kimu kha hi sungah. Isaiah sungah bang bang ci, Pa aw, nang pen belsek pa hi teh, ko pen tungman hi ung. Hebrew sungah bang ci, tate a it taktak pa in a tate thu hilh hi ci mawk ahi ve. Thu hong kihilh a leh bang ci, hong ki-it mahmah cihna hi mawk hi sanggam naute. Ka nuntakna ka lau mahmah le ka patauh mahmah khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, Sia Tawm ah thu hong kihilh nawn loh ding. Tua hi ve ka dah. Ka nu'n thu hong hilh nawn loh ding. Ka sanggamte thu hong hilh nawn loh ding. Tua hi ve ka lau penpen. Bang hang hiam cih leh Kawlte'n beimeh ci hi ve. Beimeh a khiatna pen bang hiam cih leh, hih pa pen bangbang e gen zong a zong kikhel tuan nawn kei inteh, thusim thusim kei ci a hong thusim nawn lo. Beimeh ta. Zat thei om nawn lo. Kihilh thei nawn lo. Leitungah a lauhuai penpen hi. Bei meh. Tua ciangah tuni-in ah ko pastor-te zong pen note tungah thu kong gen mah bangin ko zong mental na nei kei ve uh a. Bangci sa, kei bang thu khat kha lam bang hileh, pawlpi vai bang hileh, Sia Go Nang kiang hopih tangtang. Sia Nang, koici kalsuan ding ci-a kipan. Aman la thu hong hilh ngam, hong gen ngam. Thu hong kihilh lai nak a le pen hong ki-it mahmah lai hi cih pen i tel ding. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua Taungdagong ah Pasian na ka sepna sungah khat hong behlap lai ning inla, tua pen bang hiam cih leh, a neu penpen ka theih mawk kei, kum 3 kum 4 gual hi in cin a numei, a u gel pasal ko tawh kibang lian in ah, a u pen kum 10 pha pan, tua ko hun lian tawh kibang lian ahi ve. A nau pen kum 8 gual hi in ah, a neu penpen kum 3 gual hi in ah. Kei pen tua mission in ah thu a gengen, a gengen khat in, inn mai-ah hong pai a maw. Ka kankan a le a pa nusia khin. A pa tangthu ka kan a le a pa pen mawtaw hi, Mathata mate Yangon bang hi leh Mathata a hawlte hi in ah, AIDS tawh a si na hi. A pa pen AIDS tawh si ahih cianga pen a nu zong a sit uh a leh AIDS na nei, a nun zong. A tano a neu penpen a sit uh a leh a neu pen zong na nei. AIDS a nei pen innkuan sungah thum om in ah, a pa nusia ta. A nu bek tawh cian, zawng mahmah, hamsa lua mahmah in ah, a inn bang pai leng guai, gua pum nih bek ahih ciang kei bang tuk pahpah ka hi ve. Ka sang lai sanga ka lungsim pen hih bek a om e kei. Siate khawng cina cia sang kah kei, sang khawng pai kei leh halleluiah cia kei mission a tai ka hi ve. Bang hang hiam cih leh tua munah va pai. Ka va pai a leh pen a nu pen nisim a hang den, thu hilh den. A neu pen nu kum 3 kum 4 hi pan pen bang hisak hiam cih leh inn zutsak, inn zutsak, inn phiatsak. Lamdang sa lua ken. A laizang pen bang hisak hiam cih leh a nun pen puan khui in ah, tua a puan khui a hi, a khui, a puan hi lo na, a khui hi lo na, angkilh, mata hi angkilh a thuah bek ahi ve. Hi angkilh thuah man pen Kawlgam sum 10 ahi ve amah hun lai-a. Tuni leh 7 khawng hi in cin ah. Angkilh a thuah man pen tang khat pen 10 bek, ringgit hi lo, Kawlgam sum 10 bek a ngah hi ve. Tang 5 leh 50. Tua teng pen a phaute a bania sepbiakna nei lo naupang lai cia khe tawh paisak nai 1 nai 2 bang a sawt. A company a va puak, a kisam teng la kik tua pen a ta pen nihna hi. A u pen kum 10 gual in bang hi hiam cih leh puan khui kisinsak. A puan khuina ban mel lo. A khe khat tawh, o khe tawh maw, hi cih kei a hi. Hi teng innkuan ka muh ciang ka khitui hong luang maw. A bang hang a tate zanga thu hilh na hiam ka ci a leh, kei a sawt lo in ah, siapa aw, a nang pen Khristian sia na hiam hong ci ziau e, amah hong thei ngei lo cianga kei pen va hawh suk lel na. Hi mah in, naupangte tuni in ah, ka mission in ah hong paite na thu za kei cia ka lungnuam luang haw in ka ci a leh, ko hong hehpih ding hih vengah kuamah om lo. Tanau beh le phung nei mah ung. A hiang ko tumtaka hamsa tek hi ung ci. A inn bang bel mah tawh inn hi kei mai buk hi in ah, e vengte a huih khawng mut in ah, sikkang ne a kia khawng om leh tawm sim in ah amau a, a bel ahi ve. Ei dana sei dei dina kha khan lawhna om lian le bel a inn a kicim dei ziau. Ai ci dingdeng a, ahi dingdeng bek hi in ah, pai kiangkiang a pai. A tate tua thu hilh ziahziah. A khitui luang kiukiu a, a nun bang teci pang hiam cih leh, sia aw, ken hih banga thu hilh kei leng kei sawt lo a AIDS tawh si ding nu hing. Ka tate amau le amau a ding thei ding a pan ta hing ci maw. Hihte innkuan ka muh cianga pen ihmu thei ngei lo hing sanggam naute. Nu le pa in ah thu hong hilh, hong pantah cih pen a hang om den hi sanggam naute. Hong it lua zaw hi. Amen. Jew te in ah amau pauna khat nei in ah kum 10 nuaisiah pen amau tel le tel lo kisai loin thu hilh in ci, naupangte na deihsak thu hilh in ci. Tuni in ah amau tu dan a om ciangin ah ka muh ciangin aw, tel het lo ding hi naupangten. A neu pen nu bang khitui luang kiukiu sa in zun mawk ahi ve. Naupang kum 3 tun kei a gual hi pan. En aktui dawm a dawm hi ve ang. Aktui bang khauh zaw lai. Kei bang ka tanu ka ngaihdan ahi cipi. A si ngam cih dan pawl hi, i tate ngaih dan maw. In, a tanu kap ziahziah, a nun bel a kiciang koih. A nihna pa kum 7 kum 8 pha pan, nai 1 sung pai maw, kimawl lo maw, nong lap kia leng sat ding hi lian maw. A u pen pan puankhui, kei si leng no teng na kivak ding, no kuaman hong kem lo ding, ci lian maw. A hiang Topa hehpihna tawh kei bang kalsim pai. A vengten bel hih innkuanten pakik nei tam maw cih na mel thei kha ngei tun ka ngaihsutsut le maw. Bang ci ei lut ziauziau ei cianga pen amah Kawlten pen pasal khat, mosomahte kiang mah no nupi va pai leng telkhial pahpah, mukhial pahpah maw. Kei bel tuate khong ngaihsun lo, lutsuk pah, deihtaka thu va ngetsak den inah. A hiang Topan hehpih inah NGO te i huhna tungtawn pan inah a site sit inah thu ngen in khatvei Sani ni ka va hawh a leh guai a pa bang liang veng aw. Hong bawh ngeingai a naupang tengin zong khat a neu pen ka khe hong bawh a ugel in ka va a nun zong hong cin hong khawl khik sam. Hong kawisok le bel siamah nu tawh kimuhna mel thei. Vaisa mahmah thei maw. A hiang naupang teng hong kawi hong bawh zihziah in a bang ci leh ka nu si nawn lo ding ci ziahziah maw. A mei mati nawn mu ci bang hang ka ci leh a natna pen bei ta hi ci nuam lua khitui luang ziahziah. Halleluiah. Tuni na maw sanggam naute e gen nop e nu le e pa cih pen maw thu hong hilh a le zong maw e tel lo hang zuih sawm limlim ni. E tel lo tampi tak om lai leitungah ko zong ka tel lo tam lai a hiang e tel lo hang zui limlim ding hiang thu um mite. Amen. Leitung siatna pen tel kei hang a hiang inah e tel lo hang Topa khephung mah zawn lai ding hiang. Sia San Tuan bang kammal zang ci leh na male pi me na thau ma ci. Na thau in na le la me ci. Halleluiah. Na tel lo hangin na zui limlim in na zui zui kawmin na tel ding hi ci. Tua pen Topa i hehpihna Topa lungtang hi mawk hi. Amen. E pate e nuten maw e tate a sia dinga kuaman ngaihsun lo hi. Tua cianginah e tate thu a kihilh hi cih pen kinam inah a tawpna lamah pai ninla lim khat hong tawi inginah. Hih pen e theihsa mah banginah nungzui 12te tawh den ciang zong mate siapan hun makaih in cinah nekkhopna ah a gei-a a kinga beihbaih pen kua hi ta le guai. A si beihbaih pen it huai zezeng a kingeksak diak mata mah a min a ding ngei maw Johan ci ka hi ve. Nungzuite 12 om veve ah Jesu lungtang sai a za pen khat bek om ahi ve. Tua pen kua hiam cih leh nungzui Johan hi. Nungzui Johan inah bang Deih mah i Lai Siangtho sim leng inah a masa pen maw. Ok. E sim khawm le khat nih thum. Tua ahih manin tua nungzuipa in zong Jesu heh neh phei lai deuhin Topa aw kua ahi hiam ci-in a dong hi. Ei Zolai ah neh phei lai deuhin ci-in ah a hiang Kawl lai le Mang lai ah pen a angah kinga ci se ve. Liau daw mu yei ci. A angah kingeksak beihbaih. Tua cianga mate tangval pawl nungakte e hangang lung la long khong tan cia le maw la. Lungtang kisai za kiza mate kisai dan kiza e maw. Kei bang siamah nu za le lup ciang khong hong lum le nuam kisa e. Amah la a ging lam za i cianga kong ngaihdan na thei na a kici ahi ve. Ahi cianga nungzui 12 veve in Topa lungtang sai a za pen kua hiam cih leh Johan hi inah Johan in pen bang hang za bang aman a zak mah bangin bang ci hiam cih leh hun nunungah ni thum ni a thokik ding singlamteh dong a zawn ding cih pen amah aman thei tiuteu ahih cianga singlamteh dong a zui tautau pen kua hiam cih leh amah bek ahi ve nungzui 12 ah. Johan na om mawk ahi ve. Peter te pawl kua hiang vik ding ngap mah ve ngei a cite pawl lengmang a Thomas te pawl muh thei om nawn lo. Thomas ci pongmawk to zuau bekbek a singlamteh tungah taktak ciang thei ngei a uh ei i bang ci bang. Lawmten nang mu ngei veng aw ci thei ngei keng ci maw. A hiang Johan pen Topa Jesu sih dektak singlamteh dong mah tawp dong mah zui tiuteu inah kahto mawk dema ei Lai Siangtho sim vit leng inah tua kimu maw. Ok. Ok. Khat nih thum. Jesu in ama nu le a it a nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi. Tua ciangin nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," a ci leuleu hi. Tua ahih manin tua hun a kipanin nungzuipa in ama innah Jesu nu Mary a kem hi. Ei phawk ding, pa lungtang, ei pa lungtang a sa, a kisaina a za mite na khatna ah ka pan bang deih hiam cih pen tel citak a tel ei ve. Amen. Tua ciangah a pa i thugen pen ciamteh sitset, Jesu thugen ciamteh ciang amah singlamteh dong nauh pian mah leh nungkik nawn lo a zui tiuteu. Jesu singlamteh tawh kikhai dong zui tiuteu. Ahih ciangah aman zui tiuteu nihna bang thei hiam cih leh, aw, ken pen Jesu it ka kisak ah leh kei pen Jesu it pa ka hi ve maw cih pen kitel ahi ve. Ahi a, a it a nungzuipa ci se hi ve. Halleluiah. Jesu a it pa kisak lo ding. Jesu in kei hong it hi cih pen tel peuh leng pen. Halleluiah. Ei nuntakna nop cih taka nuam hi mai. Ken ka pa pen maw letsong tua zah pia zo, inn lamsak zo, mawtaw leisak zo hi lo. Ka pa in pen hihte sang kei hong it zaw ci tel ding. Amen. Pa itna tel semsem. Ei nuntakna sungah pa aw kiza semsem, pa deihna kitel semsem ahi ve. Kha Siangtho in hopih ngiat ta hen. Johan in zong kei pen Jesu a it pa ci nawn loin Jesu it pa ka hi ci ta hi. Nihna ah pa lungtang a kisai a zate na nihna bang mu kha hiam cih leh Topa thuvaikhak ngah mawk ahi ve. A nungzui 12 ten hi ngah lo. Tua ciangin a nungzuipa kiangah na nu tua lai-ah om hi ci ziau mawk. A cih nopna, ka nu Mary nong na kepsak o maw, tavuan pia hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian nasep khawng maw, aw i zak kei le baih lo. Mipil vive, ma kimaih ka hi na. Ei tum taka online a sia zi vive. Kha aw i zak kei le baih vet lo hi. Joshua zong, Moses a sih ciangah patau veve sam. Hih Israel milian teng koici makaih peuhmah ding Topa ci. Ka cinopna ah makaih sep cih khawng, Topa i Pasian nasepna cih khawng pen maw, i zak kei le baih lo hi guai. In gen nop tampi tak om in cin ahi hangin ah tuni-in ah hih ciang tawh khom ding hang. E gen nop pen bang hiam cih leh pa itna i tel ding, aman hong deidan lo. Halleluiah. Ama itna pen nem cih taka nem in ah, dik cih taka dak a, thumna ah Topa hong itna pen ah i mangngilh lo ding. Aman pen hong puah nuam, hong zut nuam, a hoih zaw semsem a hong puah nuam hi sanggamnaute. Tua hi ciangah maw, pa itna suk kidiahdiah leng bang kitel hiam cih leh Pasian aw kici zak ding, ama lungtang i zak nang a pen biakinn paipai ding, khuk dingding ding, Topa na aw mah zaza nuam ing cici ding. Halleluiah. Lai Siangtho simsim ding, thu ngen ding, nasep kawmkawm mah a break time ah pen Lai Siangtho mah tawi tiuteu ding. La i ngaih veve in Pasian la ngai ding. Amen. Leitung pen sia semsem ding. Kawlgam bek sia kei, leitung bup a sia hi. I tel ding thupi. Tua ciang a sia lo ding pen na upna siasak lo ding. Na upna siasak lo ding. Tua thupi penpen. Tua a sia lo nang bang ci? Pasian lungtang za ding. E pa lungtang za ding. E pa lungtang zak nang pen bang ci? Dema, dema e pa koi ta. Kei bang experience hau mahmah kai ve hi. Dawi hawlkhakna pan Malaysia ta le Kawlgam ta le. Khanin maw, khanin pen maw guai. On huih lak a om ai maw. Ki tong pai lo ai. Huih lak a om ai. Huih cih cianga pen e phone zong huih ai. Wifi zong huih ai. I tel ding thupi. Tua ciang gen phot ni. Ina Topa na thupha hong pia hen la, e pate khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Khut beng ina mate. Hunte tua ni lungdam hang ei le. Manpha i sa hia guai. Siapa le innkuanpihte khutbetna pia ni ei. Topa Pasian in a tuntunna mun uah a gam nuam zaw ah A thuk zaw a zai zaw in ah a gam a dingin ah za cihtakin hong zasak ta hen. Nekkhawm siapa nang piaksak vet leh i cih leh nangmah mah in ngihsak in, ngih kik zaw mah in ci ahih manin maw. Hi in ah tuni Pasian kammal i zaknate tungtawn in ah i Topa in ah hih bangin ah na bawl sim un ah kei hong phawk un hong cihna pen nambat khatna tuni a i zak mah bangin ah hong it mahmahna i phawk ding hong deih hi. Halleluiah. En i itnate kiam thei in ah, tul thei in ah, khat veivei sawt lo zong kicimtak gawp thei in, ahi zong i Topa in bel i kithuah hun sawt semsem, ama zia tel semsem, hong itna pen ei a dingin ah thaksuak semsem. Tua ahih manin ah hih bangin na bawl sialsial un, kei nong phawk nading un ah na bawl un hong ci ahih manin, a diakdiak in ah pa nei nawn lo in ah lungleng khuangai khitui naptui tawh om i om khak a leh ka pa kiangah ken mawhlak sut man nawn lo ing a, ka pa kiangah ken kei a ding thupha om lo ahi tam? Mite ciangin ah a nu a pate'n thupha pia thei in ah kei ka pa hong sihsan ma in lah ka ut bangin gamta kha cih zong om kha thei ding hi. Ute naute, tuni in ah mawhmaina taktak hong pia bel i Topa Pasian bek hi. Halleluiah. Na pa tungah na khelh khakna, na nu tungah na khasiatsak khakna, ama tungah na thum kik theih loh hangin ah vantungah i Pa mai-ah, Pa aw, khial ing ci-in ah zuan lecin, Topa in na pa tungah na khelhna, na nu tungah na khelhna, na mawhna hong maisak ding a, na nu thupha, na pa thupha, nang le na suan na khak, na tu na ta tungah hong luang veve ding hi. I pate om nawn loh hangin a thuphate om lai-in hong itnate om lai hi. Tua mah bangin ah Jesu in ah singlamteh tungah a sih ma-in ah a nungzuite kiangah, hih bangin ah na bawl simsim un ah kei nong phawkna na bawl un. Note tang dingin ken ka nuntakna buppi singlamteh tungah hong pia in ah kong itna hong lak khin hi. Leitung bei dongin note kong tagah ban kong nusia kei ding a, kong tamasak kei ding. Tuni-in ah Jesu in ah a Kha Siangtho nang le kei a dingin ah hong puak khin ta hi. Tua Kha Siangtho in ah tuni pate ni-in ah nekkhawm nekna tungtawnin ah hong ompihna lamdang hong kilangsak ding hi. I vekpi in ah dingto in nekkhawm ne dingin ah a khensat teng mah te in ah hong huh ding teng pai un la maw taw. I lungsim i ngaihsutnate Topa lam nga-in hun tomno i Topa Jesu in ah kei nong phawk nadingin na zang in hong ci ahih manin ah, ama hong itna phawk ni, ama hong telsiam zawhna phawk ni. I puk tak ciang hong phongin a liangko tungah hong pua in hong thakhauhsak i Topa phawk ni. Tu zingsang biakinn ah thungetna sungah Topa in ka sungah bang hong suaksak mahmah hiam cih leh, Pasian kammal a zaw nuangnuang khutte, bai liangliang a paina khete uh kong khauhsak ding Topa in hong ci hi. Halleluiah. Amah itna tuni siapa tung pan i zak mah bangin i Pa hong itna, i Pa lungtang kisaina pen hong mawhsak beh dingah hong pai hi lo in ah, a thanemte a thanemsak beh dingah hong pai hi lo in ah, a bai liangliang thei zel i khete hong khauhsak kik nuam in ah, a zaw nuangnuang thei i khutte hong khauhsak kik nuam in ah, tunin kei itna phawk in, nang nong it zawhna ahih leh bel bei hun nei kha ding a, ken nang kong it zawhna hong phawk in ci-in ah hong hopihna hi. Tua ahih manin ah i Topa itna lungngai kawm in ah upate na nekkhawm hong hawm ding uh a, tua sungin ah siapa i hong late la hi, Pa hong itna phatna la sakhawm ding hang a, i Topa itna i sungah, i kha sung panin ah i Topa itna sangin ah i ngah kim tak ciangin ah i Topa itna phawk kawmin, i Topa pumpi i mawhna mai nading a kibuakhia a sisan manphate phawk kawmin ah zangkhawm ding hi hang. A kituakin ah i zat theih nadingin ah ken lungdam kohna nei ding hi. Phatna la sakhawm ding hi hang. Lian zen si maw. Lai sung pan hong kikhawm pawlpi mite in zong hun tomno cik Topa na pia un. I Pa itna nang tawh hong tung ding a, Na lungkhamna, na sinkhamnate Topa in, i Topa in na damsak lah nei lo ahi. I Topa in na vangikpi hong domzang ding ahi. Vangik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Lungsim tawldamna kong pia ding hi. Ama kiang i zot tak ciang amah a itna hong pia in, a ang sungah hong pom a, i lamet peinate hong lakkhiatsak in, a itna tawh eite lametna tak hong buan ahi. Halleluiah. Oh, Topa na dawnin na muakin, i Pa itna na ngaihsun in. Halleluiah. Hong puak nuam den hi, hong zun nuam den hi, hong thahatsak nuam den hi. Halleluiah. Kisia kingei nawn lo ding ci, van mite sa ding. I Pa itna hi kisam. Sum le paite kisam mah hang. Damna hatnate kisam mah hang. Tua khempeuhte mai-ah i Pa itna i phawk ding kisam hi. Halleluiah. Vanmite tawh phat khawm ni, i Pa itna. Halleluiah. Kisia ngei nawn lo ding i Pa itna lungngai khawm lai ni. Tuipi khempeuh. Halleluiah. Laitui hi, vantung khempeuh laitak hi leh, singkung khempeuh laikung hi, mi khempeuh in gelthei hi leh, Pasian hong itna gelsak leh, tuipi hong pe I leitung mitte tawmvei sipak ding hi hang. I kha mitte hongin i Pa itna khatvei lungngai khawm kik lai ni. I leitung pate hong itna, pate ni-in phawk phadiak hi hang. Ahi zongin a vantungah om i Pa hong itna, lai-in i sak mah bangin tehpih ding om loin, ka tate tungah ka it zawhna tawh kei hong telsiam den, a itna anglumah hong koih in ah, i Pa itna ka tuat tak ciang, ka ngaihsut khop tak ciang, pate, na tate na it zawhna na tuat na ngaihsun sin dih ve. Na telsiam zawhna na ngaihsun sin dih ve. I Pa'n ama itna a letna tuni-in a thakin hong phawksak ta hen. I tate it mahmah napi hangin Pasian kammal tawh kizui-in ta in hilhin na pantah un hong ci napi in, khasiasak kei un hong ci napi in ah, kei a kipanin a pa bangzah in ah i tate i khasiasak zelzel a, i heh ciang bekin ah thu hilh thei. Nute pate, tuni-in i Pa itna a thuk zaw in i tel nadingin i tate i thuhilhnate khatvei lungngai kik sin dih ni. A diakdiakin i heh hun tak ciangin ah i tate i thuhilh hun tamzaw kha den ding hi. Vantungah i Pa'n bel hehsa in thu hong hilh ngei lo a, hong it mahmah, hong it mahmahna tawh eite thu hong hilh tak ciangin ah zong a tapa takpi nusia ngamin nang le kei hong sangpa i Pa itna tuni a nung pen pan a mai pen dongin a um zo lo, a sang zo lo i om le zong, tuni-in pate ni-in Topa'n vantungah om i Pa itna a sang zo lungtang Kha Siangtho in hong guan ngiat ta hen. I siapa hong gen mah bang deidan tuam hong nei het lo hi. Nute pate in i tate deidan tuam nei lo hi hang. Ahi zongin a vantungah i Pa in ahih leh note na tate un leitung mihing in a pi uh cin, moh hong ngen leh suangtum a pia ding a mu diam? Ngasa hong ngen leh gul a pia ding na om ding uh hiam? No leitung pate nangawnin tua bangin na hoih thei-in piak ding tel na hi uh leh, vantungah om na Pa un ken note sangin ka tel zaw, ka thei zaw a, hong pia zaw kan ding hi lo ka hiam hong ci hi. Tuni-in i Pa itna tuni-in a thakin a nung pen pan a mai pen dongin ah i upna a khangte lakah i Pa'n hong it mahmah hi cih i upna Topa'n a thakin hong khangsak ngiat ta hen. I mawhkhak, i khelhkhak hun tak ciang zong i Pa itna kitat lo in ah, i Pa itna bei tuan lo in ah, i Pa itna hong ban veve lai hi cih Topa'n tuni-in a thakin ah, pate ni-in ah a thakin ah hong telsak ta hen. Lungdam kohna kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah hong ding hang a zangkhawm ding hi hang. Ka hih dandan un hong it in, na itna ka tel ma pek un ah mawhna sungah ka om lai kek mah un ah, na tapa neihsun kote a dingin ah hong piakhia in, a tapa neihsun nangawn sil loin hong pia vantungah om Pa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Singlamteh tungah kote a dingin Pa thu mangin ah, a sisan manpha hong buakhia in, zumna daina hong thuaksak in, natna satna liammate hong thuaksak in, zawnna ngauna hong thuaksak. Tuni-in kote kilawm lopi mah in tawntung nuntakna hong ngahsak in ah, a sisan manpha tawh mawhmaina hong pia in, a zawnna hangin hauhna hong pia in, a liamma hangin damna hong pia Jesu aw, na tungah lungdamna kong ko hi. Kha Siangtho Pasian, hih thuman, hih thutak ka suahtak nading uh, ka dam nading uh, tawntung nuntakna ka ngah theih nading uh thuman lampi ah hong kha in, ka kha mit hong honsak in, ka kha bil hong honsak Kha Siangtho Pasian pahtawina khempeuh tang ta in. Tuni a ka zat ding uh Topa, khomun le lenggahtui thupha hong piaksak ta in. Ka upna uh nangma sungah, nangma itna sungah ka upna khanna hong hisak ta in. A pukte nungphotna hong hisak ta in. Bai liangliang a khe tawh a paite tangtakin ka dinzawhna, ka paizawhna hong hisak ta in. A zaw niangniang khutte Jesu min tawh khauhna hi ta hen. Lungleng khuangai in ah Topa'n Pa hangin ah a hoih lo lamin lunglen lamah a late in ah Pa hanga lungdamna tawh lametna thak ngah a mainawt zo na tate ka suahna hong hisak ta in. Amen. Jesu min tawh siansuah in a thupha pia in ah nangmah phawk kawmin ah ka zang khawm deuh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I vekpi in ah hong khawm in ah i Topa Jesu pumpi phawkna in ah zang khawm ni. A hong thei lo zenzen i kiangah om leh honsak ding hi a, hong masasa in ah zang khawm ni. I mawhna khempeuh hong khuhcip zo in, hong sawpsiangsak in, hong phiatkhiatsak in ah tawntung a ding a kimang mawhmaina, i Pa lungkimna, i Pa itna hong ngahsak Jesu Khazih sisan manpha i phawkna in ah hong leuleu ding ah hong masasa in ah lenggahtui zang khawm ni. I hun a sau ta zongin tua i phatna la khat vei sa khawm lai in ah i Pa itna in ah mimal khat kim lungleng khuangaite hong hehnem ding a, dahna sung a omte Topa'n hehnem ding a, thanemte hong thakhauhsak ding a, khatvei lungsim takpi tawh i Topa itna phatna la sa khawm lai in ah i Pa anglum sung zuan khawm ni. I vekpi in ah sa khawm lai ni. Pa hong itna lian zen si maw, gen zo hi lo, gen zo hi lo. Aksi sang pen te sang sang zaw, hell liam pen sung na gon bang zaw. Mawhneite hong ngah kik ding hi. A Tapa hong pia hi. Amah tawh kilemsak a, mawhna hong paisak hi. Pa hong itna lian zen mah si, tehkik ding lo, lo hi. I sia kigen nawn lo ding ci. Vanmite tawh i Pa itna phat khawm ni ei. I leitung mite sin, i kha mite hong khawm in. Halleluiah. Oi, khut siangthote lamto zinzia ni ei. I Pa lamah, it penpen Pa lamah. Khempeuh laitui hi. I Pa itna, i leitung mite sin, i kim i pam en loin, i Topa mitsuan ni hun tomno sungin na pa itna ngah ngei lo kha na om kha hiam? Na pa tawh hun lakhawm ngei kha loin, na pa tawh khangkhawm lo kha na hih leh zong, i pa itna in ah nang hong lungkimsak zo ding ahi. I pa itna in nang hong lungdaisak zo veve ding ahi. Pa nei lote pa ka hi hong ci ahi. Cimawh meigongte pa ka hi hong ci ahi. Halleluiah. Pa hong itna, Pa hong itna lian zen mah si. Halleluiah. Lian zen mah si. Hehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci. Vanmite sa ding hi. Tu zingsang in ah pa a nei nawn lote adingin Topa'n thu hong gensak in. Tua khit tak ciangin ah pa nei napi in ah pa tawh khangkhawm kha lo, pa itna a gen ding, a pa tawh kithuahna tangthu sut ding a nei lote adingin ah Topa'n thu hong gensak ahih manin, tuni-in lai sung pan ahi zongin ah ei teng lakah i om khak zenzen leh, tua bangte a om khak zenzen leh, hehpih takin na omna mun pan na khut na lam inla thu ngetsak ding hi. I tawpna thungetna ding zong hi kawm hi. Na khut na lamto in, i Pa itna pen, pa nei lote pa hing, meigong tagahte belh le muan pa hing, ci-in ah Topa in a kammal hong ciam hi. Late lai pan ka nu le ka pa in hong nusiat dan ka Pa Pasian in ah ka Topa in ah hong nusia lo ding ci ahih manin, tua i Pa hong itna nang adingin ah hong kicing ding a, nang hong lungtaisak veve ding ahi. Hehpih takin a Pa itna hangin ah lungneu kha in ah sinneu kha i om leh na khut na lamto in. Na pa dam lai zong hi kha ding, na pa om nawn lo zong hi kha ding. Tuni in ah hehpih takin na khut na lamto in, thungetsakna hong nei nuam hing. Kisuang het lo takin na lamto in. Pate ni pen Topa'n lunglen khuangaih nadinga hong zatsak hi zenzen lo a, buchaw hong san i phawk sialsial in ah khitui tawh zang lo hi hang. Kawlgam buppi a ding amah pen manpha hi ci i tel manin khitui tawh a zan ni nih zat kul nawn lo hi. Na pa hangin hih cia phatei na hih lam phawk kha lo kha, Topa hong telsak danin tel lo kha na hih manin, na pa tawh khangkhawm lo zong hi kha ding, ahi zong pa nei na hih man hih cia pha hi teh. Pa nei na hih manin Malaysia tung thei hi teh. Pa nei na hih man Topa in hih tan ciang na nuntakna hong lamto hi. Khasia ngei kei in. Mite pa tawh nang pa teh ngei kei inla, Topa tungah lungdamna ko zawh nadingin tuni Topa na suahtak ning suaksak ding hi. Thungetna hong nei ning, na khut na lamto in. Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Cimawh meigong tagahte pa hing, pa nei nawn lote pa hing hong ci Pa, tuni in ah nangmah kong neih khop uh vana Pa nangmah kong sam uh hi. A kilamto khutte hong mu inla, pa nei lai napi in ah a pa itna sang kha loin pa tawh khangkhia khawm lote tungah zong na itna a dimtakin Topa, tuni pate ni in ah a pa hangin a lungdam zo dingin, a pa hangin hih cia a phak theihna hangin ah Topa, nangmah tungah lungdam zo veve ding thupha hong piaksak ta in. Pa om nawn lohna hangin pate ni sial in ah kikhop ding kihta in, Facebook ah social media et ding a kihta ka om khak uh leh zong, tua kilamto khutte hong mu inla, 2024 pate ni a kipanin ah Pate ni a kibawl ding a kihta nawn lo ding Topa hong pia ta in. Pate ni sial in ah, pate hangin ah a lungdam thei na tate hong hisak ta in. Tua hong kilamto khutte khempeuh thupha hong piaksak inla, pate ni a bawl kik uh tak ciang lungdamna tawh, angtanna tawh, Pa hong pia nangmah hangin ah vantungah Pa hong pahtawi thei in, a lungsim khempeuh lamto in, a lungtang khempeuh lamto in ah, nangmah pahtawina, phatna, biakpiakna in ah suakta takin hong nei thei na tate hisak ta in. Bek tham loin Topa, tuni a suapna i pen pa nung pen dongin Sia Thomas te innkuan sangin kote lai sangah hong it mahmah pa, hong deidan lo pa, hong puah nuam den, hong zun den pa, tehpih thei ding om lo Topa, a kitat thei nawn lo, a kisia thei nawn lo itna tawh hong it Pasian na itna nong kilatsak man a tua lungdamna kong ko hi. Tuni-in mimal khat kimte sungah na itna a kizom paisuak in ah hong phawksak zel inla, hong musak zel ta in. Amen. Tuni a biakpiakna lui dingah hong paikhawm a ta mimal khat kim ahi zongin ah, online pana hong kikhawm a ta mimal khat kimte tungah i Pa Pasian hong it mahmahna thupha ahi zongin ah, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho hehnepna, ompihna, lamlahna, sathau nilhna thupha in ah ei teng khempeuh tungah tu le a tawntung in ah a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Happy Father's Day ci-in ah i nung i mai-ate, i siat i bia-ate kilen in ah maitai takin na kilen po. I mohawm dan ding a gen dia. Kik ding khan sei maw, i kilet khit tak ciang tutna teng mah tu kik phot mai ni maw. Mo ne lo peuhmah in kuamah na ciah nai kei vo guai. Mo le a cu yi hi khan ci. Mo le a cu yi maw. Kilbang ka khanna zua ang lim nuai, lungkham sin gim haksat om. Topa tuni 24, Topa Gethsemane pawlpi in Topa nangmah ding nong huhsaksa biakinn tungah kan pawl tang Topa pate ni lawm in nong piaksa a suidite le mote ka ne ung hi. Hih ka neknate khempeuh uah Topa nangmah in thupha hong pia inla, si in sa in nei in, si le sa in ka neihna uh ahi zongin hong piate tungah Topa Pasian nangmah in a tampi nong piak in le ka hun ka vaite sung uah Topa nong kai nong khaknate om loin a pat pan a lai a tawp dongah nangmah in thupha tawh nong pia manin ka lung uh dam. Ka nek lai zong tuite le ante tungah zong nangmah hangin thupha om ta hen ci-in kei tute in suan dang mun dang nei uh hong na ta ka Topa Jesu a minin hih ka nek ka tak ung an le tuite kong ap uh hi. Vanglian ka Topa ka Pasian aw. Amen. Hong hawm pah ziahziah vo leh. Nipi sima niangtui i dawn i lak dan ma la ziau lel ni mate, Senpi pen in teh. Mi zong lampi ciat luai ciang a maw. Ina. Moh ngah masasa hi a mai lama hong paito leu cin maw. Tua ciang na tutna teu na khep zangzang leu cin tua i gamtat nading hong tangzai pah ding e. Na ding ziau lo dina, na dina le na ngei a te tawh na thuap phei pah le cin tua le mission nasepna khat hi pah. Tua ciang a, hih lamah pai ding na, hih ci pai ding maw. Moh ngah masasa, hih lamah hong paito leu cin maw, man kizaih nuamte ka cihna. Den ciangin ah, pate ni ei ciang a. Man na kizaih nuam uh leh ka cihna hi ei maw. Moh ngah masasa mai lamah hong pai ziauziau vo. Tua kim tengah, nei nai, mai lamah hong kahto ziau leu cin. Ina, ya siate no sem no pia zong maw. Ai. Va bang pilin gual tungtuan nading, lungmual von tawite lam bang nong pi. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko na von tawite nong it luat man, lungkham singgim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it nong kepna te zai la noi cim thei keng, gen cim thei keng e. Sianin lum bang hong sung den hen la, hausim leitung khan kum sawt gua bang hong hingin. Zua aw, na vangin kote hong taisa. Zua aw, nong it nong kepna te zai la noi cim thei keng, gen cim thei keng e.